mwanchwa omorigereria w'ensoko TV nandite ngokwanie bwakire buya ase kwabokire nemambie ngiya nani asaye atobokiri atoikire obwaro boiga okoboko kwaye gwakorire emirimo emenene mambie yeiga tugeze gusoma ringa rya Nyasaye nyuma torarisoma tigatonyora gusaba omochanu tate Nyasaye mbie mana asenge njo buya bwao asenge njo burindi bwao obwaro bogwatoretire aine benesa sogima bwaito omone tata rangi toro somaliri koriao kabamo na intu tonora moiko omochanu otorae asikira ringana okoro sabatu asabire wetera sete tukutomotori to amina tunyora ogosoma kwabono mambia mwanchwa omorigereria kurwa se gitabu kyomochakano isato kianda egitabu ne kyomochakano isato kianda abana banyasaye ngakebo kwegoteba ebuku egoteba iga omone Nyasaye akarangeria omontoria akamoboria ngai ore igwa kebu kwegoteba omone Nyasaye akarangeria omontoria akamoboria ngai ore elineri bori ngokoribori Nyasaye weko koribori ochire kori omontoria ningo na Adam nkieko gera kori Adam nkieko gera omone Nyasaye achire kori Adamu igakobori omontoria ngaki ngayore omone Nyasaye erebwie komenyene agacha kori mwanyabantu asengencho akorire limojogete iguna ikomie goteba iga ere akamoiraneria nigona igweri ogiriao kogotara asomo bondo nobwa ekiagera getirianda nare asayo nebisa bono kaya sa koburi Adamu nganga yore Adamu gagocha neringana komotebia iga na yaya igana igweri ogiriao kana igweri ogiriao kogotara keroja gotara asomo bondo nebisa engenje yaingi arenge getirianda kera arenge getirianda omona akamobori ngaki itoyo kyo omona akobori kominemo omona akabori iga Nyasaye akamoboria ingogo tebya ngangetirianda ore ine ekwarira matunda omotoria nagokanetie nga toria da eneri libori ya arenge igakoboria iga ne ekwarire litunda lyomotoria nagokanetie toria litangani omonene gajire asomo gondo baide nigaria agotara asenge njabunyuma igaba arenge ko are gotara Adamu barane omosio asobosio around yeiga kera Adamu ajikoigwa Nyasaye gakorangeri na Adamu ngayore Adamu akebisa kera Adamu akoneria agotebe na igweri ogiriao nebisa okomoboria ekware litunda liria musacho oyo ogoteba engane kubwatiga ne ekwarira matunda omotoria nagokanetiria ngatoria omontoria akamoiraneria omokungu kwangete nga abe amona inche nere ongete amatunda omotoyo na inche nkaria bone bitamiro ngebya bana banyasaye omwancho murigereria ngigwe ngotebye Adamu abwende kuneria ndu kiarenge kiororo kurenda agagekonya agachake ndu gekorokwane ebitamiro bono kurigereria agateba na sengencho yomokungu yo kwangete omokungu nera agatebe ngiti bone bitamiro bigaso mpaka bona igo muntu nakore bibe tari goteba gosokorire bibe tari gwanchirana omuntu agokore bibe tari gwanchirana gosokorire bibe abana banyasaye onyendiria Adamu ateba na yaye na areri tunda igona kiere bono iga muntu nde bwensi kigwa korire kebe anchirana amamocho gwakora asengencho Nyasaye gakwabira bali barayitie na gwancha amamochabo una Daudi eiteti asenge nchibe akorte vinge bono gaiga Adamu erega bwate ebitamiro ao libori arenge linyenge na neri awendete korene libwango litabwate ebitamiro korende Adamu akarikora ebitamiro bikaba evinge omane gakobori iga ngayore paka bono iga ngoli utorenga ki ngayitole iga kori na nyarebe ngayore ekwari litunda liria ebitamiro bikaba kurwa somo gondo edeni bakabona iga mwanyabantu abwate bitamiro asobogima waye Nyasaye to seni mambia bono na Nyasaye tigabase ni bwensi gatonya rogo saba
Omochen tata nya sambia mana singen jobu ya bwao bia mana singen joli ngane liga twa igule ke mambie kya bono gotorangeri ona nengo torigiore eri bale to kwene to na to lega iga eri ndo twa bire bibia ito to bena sobosi bwao sesenia abaligereria na bali bonsi bakobanga emiroberie iga to ikerea enjiri iga baseni bonsi ndo seni ekiteseni ekeiga kuna kwa watu asabira sete Yesu Kristo motorio ito amina. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse mirna nabali b'ekinguru erikwe manyabona wataka kurutana b'icyense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Magia. Eje n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Kegimo mwancho muligeli andonsia sole semambia bonongo kwaninga itongo mochocho ino muligeli yone usi andonsia sole ngo kwaninga tongo mochocho na kwerenelinga itongo noga ya semambia bono chitalkisano ne mumutinyo gatatu mwaka wechiri ubere meronge bere na isano ne memambingi yali tukulikurunga ijuma Friday yo mwancho muligeli nani maetenga aswali wakolega sia samatukatani lilio mweli abali wakogenda bisi magana na mangali litukulia lero nalibono takironye nayo kale gupamiti abantu basoese company ese weekend tunyurwa abantu bande mbabasako babakonyora libaga baikese batakero konyora bokoleri atubara konyora ngana ubaire chinguru cyo wanjira bali bagocha se chinsemo igonye koroyo mobu mwanchu muligeri mugusi korala litukulia lero nane ngote binga biko kuguru kwa ukuye busi batenga put the right foot forward egerere ndonyara ko bagokore wikiri matene mangana na mange sane mbura nigetwete ase chinsemo chinyinge cyumo cyo Nairobi egatwa chinsemo cya Kiambu egatwa chinsemo kiri cyito cya Gusi kagerete ngembure nse onsi ya Kenya mwanchu muligere ni matenga of course na buranyore chinsemo ngiri chitraye nyora
kurinde mugusio mintando cia Sole Semambia bono buna nagotebiri abagototebia soberete litonyara ko batokumanya gosenki kegendeta sense meju tokene mbure gotua etoke chingaki chia etira chaka gotua ntua kwa no mugaso keralende tua yokwana togateba ngaki okolire bintu ngaki biabeire kurinde bono nyasaore tira maseseni yaye niga kare ko bagagongoka ase tole ase nchira ya mache bateba na rubugima kurinde buna nagotebiria Semambia bono goso sumurubiri ensoko bwakire litonyara ko batoko ndaso bwa munchenguru ku Innocent Onyango ibena liritangani kwa beire nga nalio gotaka komanyanga ngayiga igitaseni ege ukwane kigusini matabange bare bantebi ngancenege netenganto karanse nyumba aseme chibuna Nairobi atonyara ko batoko tegere gitaseni na koigwelio gire gitaseni na namono koligerelia asenchira yobwikirano munchumuligerelia gona gotebiri mingiri ya rosoe ili ekarato chaka kuligerelia rolko nyara ko bagoteba soberete anamono tonyara ko batoko genda sobwamo asenchira elienkeranu elitonyara ko batokoranga kiri tukulire maite babe no kumakoli kuruchinse mu kirya musaraba ingaki kamine yaboro mambia nali bakobolinga kai bantu bamintu ba musaraba town babokire musaraba town timati ko sebwate chiduka isato ekabe town alafu tuisako genda jise mu kirya nakuru twaro cyo musolibwe usuli tukulinda gatatenga mintembra ya tulenge sonande atanga mubiro no muturbania sininiga tunyara ko batokomanya Bartolomeo chinseme cyo ole chia nyangoba na bagotatebigo sama chani ngakiagendete batebanga naragotio kabune ya Roma bantu batebanga mura ichaye itere rogora reburunge keregendete gosiegwa dimaite babojeria kirubo chinseme chiri chia man ma Bahrain Rogers nyarikiere gagotoka chinseme chia Amsterdam era gochoto list iga kolende tana gotebi experience yera sense meli ya Amsterdam ngakire nense motoko nga mauga no agosimekwa ngosimekwa ra mange kubwa chinseme chichia Naivasha na bogototebia Semambia bono culture y'abantu abwo senchira yabo ilibamenyete na mange turubiretie Semambia bono gati yabo no kumanyanga ningi kegendete chinsemo chiriye chia Middle East umwancho muligiria stoch ko batogotebia babunge na barabwo nigo babwate litukoliye garo bagateba nga umurobiria gose ekeganje kelige kurunga National Infrastructure Fund yetiwe elirende tonyara ko batoko genda officially asense meli kurunga Singapore igo nagotebiri ngumwancho muligiria Semambia bono naboko nyara ko bakogoso ase umurobirio nagotumanyinga ningi kelia kegendete ase meli ole elio tunyara ko batoko genda asobwa monago tebinga lero litukulia Friday abange ase weekend matwa bere tokoboka nobo kongwo baderesa nekera litukulia ijuma bande chigotingo chitiga barabye isinimanyete boigo kure nimugusibu ikekara no muntu bwechinguru na no muntu bwatomukia ta kwa bese timu elie gotiga chigotia bisi nimanyete boigo Levi mmoja ningoroche na ndengo tengambia mono ase okogenda kwa bana intwe Bartolomeo Mumanyi egoteba mbia mono Pastor Samasaba Maya na ndo musolwe usataba good morning Diana na Innocent kirandeni seke musolwe usukuru achiseme cha Nakuru City Salams Club agoteba niko ndani na boigo mwancho muligeli agotebinga na ndawotebanga soko bwakire musolwe uswemen kagerete no kubwatekana na ujumbe ya Pastor nyarako bagakobeka bosio yaita Semambia bono gekogera na ubagutosabira bayigora cinchira kendi yonsi yakorekana kyanyara kaba yekubwena Diana ngakibwakira okay ubutuko bwabwarenge byawarenge no nyembra yatubokia yo yature sana yature kurende bagatenga inara maseseni na mahini akoyeli bagora kwa ni muligeli nayo bono Njo mwanchito muligiri atigango kwa ni mabia bono ando sia sori ngabwakire wande bwakire byando sia sori botambe chinga kibune chigatwa teba umwaka oyo weka ngo inyoringa ne chinga kicinande tokonyara togwetoma eyo tunyara togwekera niga ngaita sama maito kurende muranegendete nere gotwa narango batebinga anonsia sole endo mubirogo na wangirie gotwari gusingo randa mangana nguchara ba araba mabemite nkugwere chigariga gwo chipara cheito manjito muligere na bagotebinga nere litari gweteke Mambia bono naroche yabusiango kiambere gari njabwa to muchando nyakyole moino naro chasi chibichabona mwanto merete manjito muligerego anonsia sore no nyene chidaraja teyaba mene Mambia bono nyenchiri bweteka ne nabarubanyari bakurinda amagima abo boroki wambageze twikirana sikuru
kore no kwigena kwane mambia bono nye mambia bono kwabukiribia wachakire kuyarigania semero bya uyeriti ko tabatebakera ko igudirio geri boigo nigo kumanyanga chinga kichiri cyo kubuka cyabukia cyekire igo ngando cia sori nandi nago kwani na kwariganira somoro bya nsoko bwakire tunyare tugusanga tusemanie tatebani mambia bono asomtana ito Facebook na to live ne nsoko TV na se omtana ito YouTube no tunyara bune nsoko TV murubiri ne nsoko bwakire namba ito studio 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na 39 namba yomoire na buko bekekerengere kega sensemo ya WhatsApp na bigasina mbi yetu ya studio tunyare tugusaga machumulile buna kwegure Diana koire namba itodere yesema mbia bono igongendete kuligeli bali basoira somoro bali yesema mbia nindo jejes kamurago tebe soko bwakire happy preparation day koruga igachinsemo chia pipeline Nairobi machumulile lindo che Prince Nyachoti Mukaya goteba good morning Friday edition bijamono sana soko nyara kobaga koba nintwe nindo je patrome mumanya goteba bwakire buya Innocent na Diana oyo mumanyi bali na ziporo ye agoteba kuro chinsemo chia nyancho nali nyasau twanchere twarali tukuligia rere kurukunga Ijuma na tiga imboke no kimochere agoteba no kumakuli musulwe gesunya muri Mogadishu na bogo na lenga chama chichi radio jeria kirubo Pastor Lamek mumanyi mwalimu Boniface mumanyi Nanzi Kirubo na boigo gaga nindo chagoteba mumanyi onchoke machoka na mashabiki ya Nsoko TV bamanyanga Nsoko ne ya mumwancho muri libya mona sogotobeka na mbeyemo Padromeo asimogenda tegotubwate skurtwa chagete no kumakoli agoteba nigali chisemo chiri cha Musaraba Town agoteba well represented dinanyara kabanga tebanga Musaraba Town yonte biniji dukaire Kiroro eno kumakoli kogera lende kerabao cha guchaka kana comment mechiye ebe gazette official Christopher Tandi bwa kiribu yakurwa chinsemo cha Burangi Kenyambi agoteba with my wife Lydia Kirubo na bana Sheila agoteba Matiangi Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga agoteba pamoja ndani hadi tamati anande have a good day ntu atabire twara litukuligia Edina Monali agoteba bwa kiribu ya kurwa chinsemo cha Marani agoteba Masakwe biyamono sana musulwiga suwa chirega gwatebira umuriro bwokire biyamono nanda osagoteba nga litukulia bano mambia abaso asumurobeli nande nege list ya letriwega na Enoch Makoli agoteba Tata Evans Makoli agoteba Bartholomew Mumanyi musulwiga suwe Diva Yeskim embusuro engiya nabo igasakale goteba nga Jeria Kirubo Enoch Mochere nabo igo Rogers Nyariki Innocent Onyango kwa niaba ya Diana ndemo na inche Innocent biyamono John Kebati na Clinton Ondigi abo batebi basoime yo murobelio na Enoch Makoli kuruchinsemo chiri cha Musaraba Moset Innocent Kebande sokoro agoteba nga watching live from Kenya agoteba eyure chisemo chiri chia ekenyorokere SSM yukurunga Kenya nabo igo ime ye county ya Nyamira musulwesu engora ya nego chia sebalia bakoeni abancho babo litukulia lero nimatenga Diana lero Friday na lyabanke bakoeni abancho babo asechinsemo chiri chia gusi namayini nimatenga chinga kechi chikoba chige sunte sana mochema niga abaganyete mburango tuere mogenda mapema matanga geraere nande tubasacha goteba toiriri baga ogenda mapema ikira nororo tubasa gocha lirire lia salekire lituruba inena libono kwayira mochema naire ndekera korwa mabaga kwara ranga kwanyale kobago kwana na across the board ati deki yabakora mbareta ngatene ni timu yao ulie bichanga ngwa ogende Stella Onderi agateba kurwanya Kiburuni bwakire buya sana biyamono sana Stella Onderi kuruchinseme cyanya Kiburuni asogoso asumurubili gatili baje bayire bagaso asemambia bono nagatebiri nabo kunyara kabago go stream ase nyumba yago asesemeli ya YouTube na Nsoko TV nabo igo abali bagutubwati aso mtandao Facebook otanyolubina Nsoko TV live link cheto nigo chire across chi platform chonsi na nigo togenda to mwanchumulili gokoralilia ili togotebinga nyara kabago kubuka tokole wiki ya ngakialenge Diana mbrako yachire yarengaro lakini mbra yarature sana Innocent ngwa struggle tekoboka kuvuga ko rukuna na utwara mu cyando netu cyara ni maite ndo ateba gweka twetu mu mwaka uyu nchini ngo tebanga na sinyiru no muri iri yagoteba tigarare taite go confess gas nengo sana kubuka papia telira isi ubwo ichubulire gara tugutagara tugutule elede tojara kwa batoko genda sobwa monkata toligeli bali basoira sensemo ya SMS onye basoire egere ko na kuyaliga ni gotwalinga na lira bwa semambi yabono
aigando che kirande ni sieke omusubro sauti wa good morning Diana na Innocent no ari mehio morobirio auteba mbaka omwerio na biga sensemiri itu ya WhatsApp ndo chinende no ari galyo na ndebo igondo chibana basi nera auteba wakire biyana boigo Lawrence Kurastin semo chama senera auteba good morning Ensoko TV na bakwani lyagwo kwanirie fans bonsi ben Soko TV abegondo chibusire Kurastin semo chirie chanyantaro kusamaro nera auteba no ari mehio morobirio mpaka omwerio kurende machito murigeria lingana litulira buli litukolia lero Innocent litukondere na tebete omurigeria na cheike na ndarante ilingana lirabu timaitiri tukerindi ligocha wikante byiriae. Okay igento togokora kira kwabaire lingana lirabu lero igoko bali bagana baro batotebye kirenga igento kiria bwatenera tete gusigeto muntu Friday yeye kurukunga Friday yokonyara ko batogosegetana na maine na koranga ngitu chiko batogokora no nyani chinsa ibere chialera bono mambinto bwato mjadala message nere na roje ya popeti ese messenger yana asomurigel toko mwali bagaikaranse sekirogo ategerere akore tuletie yo abororo buno mona chebina ariwe birengere lyatatebe ninki kegendrete na ndegi kilikira korwa semambi yabona director zaki na gukwanire na korolsha Majito murigeria lingana itolira buli tukolia lero likotebanga ekerenchererengia nabo gutumeka na ndiri chinga kichinde ekerenchererengia nabo gutumeka na inde chinga kichinde nabo lingana itolira bwa studio itoramba kunyara kugwa kesimi nyara kotenga likiri gukwana kusekirenga kelingana elio nabo gasomta na ito Facebook nabo ga YouTube na kunyara kokotebya nga link yo kwana litukolia lero nabo ito studio nigera 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yomoere na bugusanga nito mwanchito mugire mambi yabono etumanye kirenga kelinganeri dirabo Diana gare gotebese mambi yabono ngekere enchira erengia nabo egotumika nande sentundende Diana tianga tenga boni gamakuri na libakoboli nere lindire ligweteka batebelia Innocent rikoli limbu yalire tobasa gotirimbokera alia omonyonge Monyonge agali ekira ya tulite ligweteka kondo tebanga aya mogenda sigetigo ekero enchererengia na bego tumeka naende chinga kichinde semambi yabono nilingana Diana bisete twakirangie simi onyare ko bagogotegora gusota tebinga insa chinde nkieke Diana lengereti atebanga ekira enchererengia na bego tumeka naende chinga kichinde gose asentundende namba ito ye studio gere 0788 666663 nere namba ito studio Diana kwa nako eta enchira buna boni gase inalia embuli tuete ngata muri likolire ligia ne lideli libe ntenga ita makolio nsinya maite no tantebe na raitira makolio nsinga na bona kwa biru mu Nairobi ga no embora ni manyite nchira inere bade guchanda Imeteri amakolio nsometera ara gutuikiroche garika. Okay. Onsi ara gutuikiroche. Bono ni nyamanyite onsi. Igonga. Endite yonda maitire maitire bakaliri to litari gweteka. We ndi kwarengelia mwalika. December. Okay. Wano tigeliri mwamanyite ndiwe chalia saleka. Abango nabona indoro. Diana mubone iyo mbura atura batongo akabari babuli. Nchira kingwetera. Yese mambi yabono mwanchu muligilie namba ya ito studio nere yo twakiresibe guchagaiga elitonyara ko batogo kwana naye elitonyara ko batokoranga ngakire Diana era kale gateba ngonji enchira kere engia nabego tumika nande chinga kichinde igo onye kumanyete lingane liyo limwa lirabunkirigo kwanira nabogo totebia otosegete nande chinga kichinde nabora toke naye no bwate kendora totebia semambie kwarale bono Diana yentongere nana kalengele kera nali go chigas kero kwanenge kalime eneboli dera bantera babara ire bonse bayigete butukolate stage y'abantu batene no echisinyete aba Innocent kare mbure go tu Nairobi nanyora nga abantu bangi ntibari koboka no ena abikigari baikira nerendike mambiga muntu ngora no munyanyimbo atako babira abo gitaroro kabisa bakomora busialia
bagenda bacha Chiabe Express goka ndo usikwanyora nchia buguriti bantu lakini rende mbrairo ne twite abantu tigabanjuru rende na barara kego ande na bibi tanto bakora bari gasiga obe Diana abantu barara abantu bande batakire kwanda jagitali mandi ya leo te bibi como ki elino liana okoroma elino liana okoroma Uri bati. Diro lindi ana kondoma. Lakini nande limeite liogo liaye. Liogo liaye no limanyete. Okay. No gutali bitamtam. Ya. Kero bwatu muchanda maliogo na mangaro. Lera bantu kwanda bali kuboleke mestori. Timanye tindi kwale ngo elio mwalio nye turagenda igo turarwara mbali bamenyerete kelituko eliogo gete sindani gete bororo. Atarayenyora takaba moyo mwencho muligirili. Diana gokwigwa gateba semambia bono ngekeruruche enjira ere engiya na ende nabe gutumika sentundende ya kabere liboli litukobolie semambia bono linganirira buno limanyete na ande keruli manyete inki emining ya erabe batebe banning asenchira yobikirano nabo gwake esimi gochaga igase studio enamba itegere 0788666663 namba inerere abwase screen yago gosogenda sensemeli ya WhatsApp ototomere ujumbe ororo ototebirende nga ningi kelia ase mambia bono orabe gutumanyia asenchira yobikirano Diana kina wongagerete ebene tebeigo aigando cho mtateba ringani rirabu nere bia ekero kwa mocheire kero montago konyire kwa momocheire oira no sabo kwa bire kiagara ritskolia kabere na buraindo obe igaba tubugate gisira twakane mambiende ndosinyo stogwetera tosinyo asogo chigwetera na ndama abera naro ya letera into context sabo kwa bira na kumsamaha omusama mwateba mubwati nwe timu ye no mwateba omusama no jenzi ya ntubwata appreciation nenjere nga mogoli tumeka bono kese ogote yo monto mbia mono onye kwa mogosera kwa mutei na koleteka ngabere kwa matebi ngabere mbia mono mwanje te kwa dimit nga na koleta magoso wa dimit raspa inwe okay chida tegere kebatia kumiga gando cho omusama mukayon manyainu ndocho ndaoteba egero kwanyorire gentekia getume kibia ikiagera na bora kigania se entunde yende okay yamoro sana wegule Diana bunagale goteba lende awa taga ba James Makori ataba igo kera kwanyorire ibaga kwa irwe egento gitume kiboronge gara bambito kumanya gusino ucira no bagatebire nga kwanda kware mamugondo kwacha kwa rutubo komba butuchiti ko botinyi mambiro buga netu bukombo ya ko bagokureba agini innocent kale amakombe nakabose tumetusirero kero bali miri badongo sibibale ya bali mibali ba manyete kole makirenga kya makomba abo gare korore kanara mugira ukonyora bobose teigo obumburi kole mabiya gusomura imyo manyane tanjeti kubwata kibago ayengwa chitukubate kibago asama ene yo monene igasi yarenge nkongura kininjire nditi yare ngoro ere riwe betereti nagendo ngirikirera isiense ngeyo innocent gogotebi kugenda guchia kyabegas gogotebi kugenda guchia kyabegas kwana ko rumuntu bolyo korwa segete umago chote banga yani musinyu gosibye binto ochosibye binto mujiyo yokora kiregento biya sana matukatano gagoikanera tebegas yabere nyingi orosire ngagete no koya kuriyo moyo kwanyoranga bantabaro nari bagaiteire gusengerege kwagira batari gusubye bide wajurire twakwarera twarigereire sebabi abore chetire merongevere maiga ichisa 12 aigade Soko TV twagotebiri boka ogenda ase kebarwa kyogia kiralituko nchenguru ku Innocent Onyango Ancho wanjito muri yangu kwa Diana Ndemo na nditugende tusanga na aya simambia bono ndoche mugese ni gutuma ekerengero bnaringana ligira buri goteba kurende tikaturaenda century ya maya twirane ngende usoma ujumbe yako
n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchurelia 0788666662. Kanisa la Kiadventista la Kitengela Mashariki, yaani Kitengela West, chini ya uongozi makini wa mchungaji Samuel Rissie, kwa ushirikiano wa kamati ya ujenzi, tunakualika kwa ajili ya mchango mkubwa utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika uwanja wa kanisa hilo. Baadaye utanafasika kupokea neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Manuel Tumpes, katibu mtendaji wa Kajiado Field, chini ya mada Inuka Ukajenge. Nyote mwalikwa. Tujenge ukuta unabomolewa. Omwancho mulire Ensoko TV ngetaseni Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko Petuel machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Tomurigeria abuna twabotebya nentundene togoswa sama yatora kumanyegati yali agendete kwenekiwa kurwase county ite Kisini county ya Mira tumayego church county chinde kocha omucho Nairobi kolero mwanchi tomurigeria togocha kabene kurwase serikali ya county ya Kisii inse yobora bumugabana Simbarati ge kubwatira nekyombe kyana kada nigo yachakiriye bene mirobiri yo kubwakerana n'abamenyi be county ya Kisii goro yowiya bogotatumia amaliogo yogotindia unamarwa inyasole kisigara amone binde binge ayaniga chirema gayo tindu wabasaye no bwengi bwa marwa no comment kana ase county yo
manchito mulgire no lobatura betero kwarigana no musakito turarinyara kuri street ya kabiri Nenchira yemo yogotinye chegi yobwangi obone ando gotuna kiba mali yogotindia andi megatia basae ime county ya Kisii bono ni serikali ya county ya Kisii insio buraibo ya mugaba na Paul Simbarati ikubwatarana ne kembagiro kurwane mali yogotindia kiana kada ya chakiri sabali yokorobo seme gochia asa manyebe county ya Kisii mechi wade abu asentukuli alero oboseme ubwairwa asensemo ya bunge ya South Mugirango me ward ya Moticho amoneli ya Gatenga. And I work for Nakada as the county coordinator for Kisii and Nyamira counties. So today, our coming here is very important to us, both as Nakada, but also as county government of Kisii, because we have partnered with the county government of Kisii through the Department of Culture, and particularly under the Liquor Control Directorate, so that we sensitize locals. We talk to people about alcohol and drug abuse, which is deeply rooted here. It's a big problem, and it is a growing concern for both government and also for local populace. Bako kuona somo sangarekano yo nigo ababisa kurwa ase county ya Kisii wizara ya culture youth affairs ama na agenda bera lake boikirano igoro yega ngenene eyererete ogochakigwa kumurobyo yo. Nkoro ku Caroline Nyechero Menge ngokore county department ya culture abo asego sponsor program yega ya Nakada. It's in collaboration with the national government, lakini etwanyare tarero yega Bugirango kwegeria abasaye baito igoro yobobe wa marioga yega yogotumeka madawa ya kulevya amarua chisigara nemdem ebinge biri byonsi ipi bigo siria ubogimobi yabwa basaye baito ananake nigo mobisa kurwa Nakada ate babuna saye kurwa soro wangu rwa Gusii nigo barorekanire gwetso yasubutumya kiba mali yogotindia ekiane nake yaretire bwoba ase kiare kiabono na yokukania nkoreo buno boseme buboru guchia sebare elinde gokiania omubaro yo. We have seen young people that are hopeless, that are becoming zombies, that are becoming useless rather, as a result of illicit alcohol and the rampant smoking of bhang and other drugs of abuse. So that is why we have come here to speak to locals here in South Mugirango, and so that we get to sensitize ourselves, remind ourselves that which we need to know, but also very importantly, so that we come up with strategies of how we are going to address the problem of alcohol and drug abuse moving forward. Nigo baya kira serikali ya county ya Kisii buna mbiyo mwana kigema asogo chake umurobiro yo na bakako kosemere buna omubaro manene bwa basaye nigo rache bakonyaka kurwa sobo semyogo eli gotoli getsaku. So I want to take this very important platform to really thank the county government of Kisii for agreeing to work with us, to partner with us, so that we address this problem collectively. Igo in a special way tutaita wakero mugambi to Simbarati mbiyamona sana sengencho wanchiro muroberi buno yo chichega igase amashinani sub county asota ikonyora abasaya senchira yo bugango lakini rero to facilitate to achirega iga oisa korigerere nanye ne chibicha origerere nanye t-shirt origerere the organization abante baigwete biya, and if we continue no muroberi buno yo iga nabato ikera abana bali batagete gosira bali bakonywa marua batari kwenda chiskuru basoira asokonywa mariogo asengencho yokwegeri gubuno okoiga bono nigo yatigera sabasae na bali bonsi bawo koro bonchiriri bwa mariogo yogotinde me county ya Kisii obwate bosemi obuna bwetanga kurwa so bonchiriri obwo kunenchira ya yokoba abengencho asesegia mariogo yogotindia. Inkoripoteri ya Nsoko TV korwa South Mugirango county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge Kigimumulikito Wycliffe Orenge sorbotiuru anemono kurwa senseme yosogendete gutumanyalia agendete gukorekana ase chinsemo na anemono senaro ringa Diana bitu bingi bitakeire tata kogenda gwika sensemo ya North Mugirango mwachumulirili yo asibakale gotebanga nigo bono bakale gukwanira igoro ye chira isana na ibere chiarenge asigusie ngima na abagirango banyamire na bali ba North na West na bana igo mwanchumulirili banyara ko bakotwara enchira bakuligirira inganga kibakonyara kwa bakugamberwa na umugambi oyo mu mwanchumulirili tutate komanya umugano yunga kyabagirango bagukwana asenchira yoboikirana injengo rukubundi omuchibi kurwa township nyabitema at
yombwata mang'ana atatansumbuate ase county yaito county eseseniri na nyasaye kubwachi county chionsi. One, inaki employee omonto orikire akogenda chicho chingiya kubwa omonto omorigete. For example, ekero gotogokwania gavana yaito ama naba MCA baito gaigese headquarter county headquarters tori konyora cho onye gokogonyora igokonyegora abang'ina baito barari bagotire bakogenda kebara nyore mara gatano ose mara 10 rituko 10 times 10 ingwa na 100 abang'ina aba baito na abanyabiashara nechibesa barosia abaeshimiwa baito chicho chetu tikachebe furi pipi ase county ngima omonto nabori ng'ani ng'ochisibia orio ogosibia chiaba aba MCA necho mweshimiwa wetu Nyaribo achisibi barikwe egento kende. It is very shameful ekero wocha ase jobs cheito che county tokonyora nonyore tissue yone echo okonyora osiekeire tiga chicho cheito chiborwe egekogera buna bono nse gotebia omwaka Nyaribo inchu toragere bwone nyabite maate erinde manya korwa ekero twaragira ntebia omwaka nyaroki ase nkogenda kibara ng'osaba chisiringi 10 obu na obosoku tiga chicho cheito chigoru gwihabwe nabu mane chicho mbore na yamongoraga nyabite chote yo iga eyero goikoakane egento kende gese devolution yansa na basacha boka bakobere ese top post yo egabana na debut tigango tutware gender sensitivity buna bono 2027 omonto ogorokunga no muhajo goborio bogabana debut yaye ebomongina egarabangina nabo batolembete nabo batokineti onye no mongina okoborio bogabana tiya debut yaye ebe omusaja so that we have gender equality. Chito morigeria nigoto kwira na soroboti rurale se studio goso rurale ngasembeo no roboti rwo momenyi bwe ward ya township ye mame Nyamira huyole boigo neganga yokorigyo Bright Charles Bundi mochibi aseso kire na kubulia county ya Nyamira ye soke nago baga chira chinyomba chobo chenu nabego chinyomba chobo chenu chira se county yichibe chiko igoro eri abamenyi abanyale bagwikirana nabego gochitumia asentra ya bene manchito morigeria no roboti rwa rurembe kuri roboti yo minto Innocent abaga korosoma ero kwane rigoriye location ya not mugirango ya kale ne yemone chi location chiri isana na ibere chichiarenge gusiyengima abagirango banyamira north na west ya matuko amagega nigo babwate location yemo yari koro kwa not mugirango na inde nigo yarenge kugambirwa amonomo gambi oyomo ogambi obo nigo bwachagetigwe amonomo songo oyo sogete kurwa senchira ya kiricho oyorenge neganga yokorigia chinchira akokumia ensemo ya noti mugirango Soko TV litukodigo nigo yabetike kusanga no mugambi oyoyomo chinga kichia kale banyari go kubairera buna banyarite bagokora oburayi bwabo manchito murigeria turaronyoro robot kurwa studio ya kabere Omusongo ekeraso abogirango nigo baitabanetie na ndubi keonga na komo obogambi obutang'ani bwa bogirango kurwa buna inde bagakoresa nige yomogusi nari omogambi ndubi achorete gesora kurwa bunyamatuta koba buno omogambi eragatigara sensemo y'echinyangi amo nemeyegende emenene y'abagusi gesora akagamba na gutigera mu muro mwabo orikoro kwa obiero kurwa so obiero obogambi obu bukagenda asimatage asenga kienke agatigera Matinos Nyeiro oyo nere oereti agwata omogambi ore gotara neyumbo goseba arasi agwata akaereria Labani Motaruki abagambi ababonsi nigo bari korae location ya bogirango eyo yabwate ebigingi byaye korwa Sondu Ikonge Tinga bakachebirate Labani gakogamba agateba noti mugirango location yabeire nene egenteta kire no kubutorwa ebe noti na west mugirango igatigarira Laban note ekagenda somogambi omuya Agostino Muturi echi nechinga kicha 1950s koika 1975 omogambi Muturi agaika agakora emirimo yae na kwereria James Nyanaro Nyabaro oyo Ensoko TV yamurikeire asenka yae ime yabo isanga inkinda ebunge ya noti mugirango Nyanaro konyora taraba omogambi nkaba omwalimu ngakina nkaba P1 teacher headmaster acha kerembonga
ngagenda Nyakenya omisia ngagenda Gikendo ngachora Sere tugakinie secondary ya Gikendo ngagenda Kiabonyoru ngachaka Harambee secondary sukuru Ororonga bo mutresara gwetera aria maya nyanara are gukora karo mwarimu na aramutunyanite na kumociokia ase gutwa y'obugambi iga abantu baroche amagendererane kuchakira obwarimu aria embonga nagendete sukuru etabwati bana nganyora birasi mbiyo kende nkeyo ngachaka ekiombe kia baibuli tukagacha enyumba enene ebirasi 5 abananchi bakoreta amagena kurwa orosana bagochora esukuru egakina kurwa yemo paka isano abagaka b'enseme eyo abo baitabete ebikoro byaye bakarora mbuya aise kobagambera bagatebana omonto tokobeka obochiu nyanaro omogaka narenga oreko Paulo Ndieki agateba nakoroteire obegete ensembe bonaye nayo koba omogambi iga omogaka onde oreko orokwanderea mogaka korunyangoge eragacha agateba naye ngaeje esukuru ari nganyora eripoti yachire nabere omogambi chingaki chiaye neroberetie erigokora egasi y'obugambi boikeranu ase location yaneka nasoire obisi nachoreta abagaka kianda ine kanso ya location nase ebinyoro esa locations abagambe nane nabarogo nobarese kanso igabana abantu aba barenge kanso enene na omukero mu assistant chief igabwate kanso ye sublocation asitoko genda twanyora amachivu onsi no bakongo bonsi botoko twagenda twensi abagima igo abantu abatosigete mono bare koigwe nga rero ne sublocation igete togocha igo bare goichora batenga ekero akorora ense ya bono nigakorwa ujumbe yae kagusegeta abagambi barigio obomanyi abagambi tigaba bang'aini basome ikigogera rende abantu bakora eburungi kisemi number 1 kisemi number 1 omwaka o 1998 nakorete emirimo yaye buya korende geteke nainde nokera senka yaye omwana wa Bius Cheruget n'omochibu bwe location yaitibo noti Mugirango nyanaro nigegenire amang'ana mama omwabo omokungu enchome omong'ina Kemunto oyo omotebetie ekarakoegwa obochibu buna ancherane egutwa y'obugambi gwetera buna obugambi nerieta rinene nabo igo n'omogano okorikwa korwa boisanga Kiabonyoru imeye bunge ya noti Mugirango ekaunti ya Nyamira nche Vincent Monda Kigimo mulikito Vincent Monda sorboti oru moncho muligeli kurwa senseme na Mugirango tokagenda busio abakoli emirimo bali bagwate kogoto asensemo ya Kitutu Central bono nigo bali nakili bakogokera maiga yo umwana siasa yomo uyokurigie kirugo kyobo jumba senseme yo asilieta Ibrahim Nyangeso Junior konyara kabaka koba chinyundo cyo kikobaka chibakonya okora emirimo yabo yakira lituko moncho muligeli ase chinseme cyo nigo bono abamenyi ababu ataya bagokwana na boygo n'umwana siasa oyu asaba kwanitenegeta sengito asinchira yibukirana igati yabakora emirimo bagwate kogoto asiri bwago lya botori rigotoka imewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nigo bono bali no mogoko maiga yoyo kurikero ky'obuchumba senseme yo Moske Ibrahim Nyangeso Junior koba chinyundo echebera bakonye kuatamage nayo bakwana emergo bayiri tukuria rero akirugyo konyora chinyundo echo nigo bono bairire buyabura chikonyoka bagokonyeka aso watia magena emechando abanya kubagwetera senseme yo nchenaire neryo mheshimiwa Ibrahim Nyangeso sogotororera amabera n'abantu baminto abagetutu onyarire gotoa chinyundo
tokonyara koroseria besa gaiga twadonetiri chinyundo gaiga sa abantu baminto babotori tokobasaba Nyasaye tobwatera namo tusupport omomro oyo Ibra Nyangeso obochumba akori bwabo getutu abantu baminto tobeka namo obogambe obokorigwa toikaranse. Mwenyezi Mungu amekubali kwa hii mwezi wa Ramadhan mvua inanyesha tukifanya kazi. Mheshimiwa amekuja kuona hii timu Kware, amewapatia reflectors, nyundo na apparatus zote za safety ziko hapa. Sisi kama timu Ibrahim Nyangeso tunawaomba wagetutu wote mushikane, mumpe huyu kijana kura, mtaona maendeleo hiyo anafanya. Kubatikana nemechando yibanya ko bakwetera chinsemecho ni bona bamuri Ibrahim Nyangeso kubaikange eri kubakonya botoria gwakore bia kunyole byane ebyito ase yinyunde jwatoire ngagite nyunde bunereiga umuntu nabagwaterie miaka ng'ebere ase byane imoroje bakanena n'abaswadi babo chiombe igombia mona sana ase gotokonya gwatokonyire anabi mutangani goto enyundu kesatwa kajagite kwale e challenge ende tobwate ga mwesimiwa uraje gotoinyora noroja magura abande mbabege tichibuti njitagete getale kechibuti naende gitora gorangeri kero gende nabogoto oborutu tuborito jadwabe katwake kwale bunoroje rengiya iga nabogo tu support asenge njolende nentu twana kwenyorera asenge njoli yakongiro oborutu tokobeka twake ine re challenge tobwate nkongu ase ekwale yorojere iga asibona subwamo barireira yokomusira sigenga yae yokomesia ebunge yabo Getutu South asoma kogocha igobono turagotembia mono asenge njo naenderende andekero gende tunakugusabira amaya Nyasaye karagosenyuire naende kure mwako tore 2027 na ndo tunyole gwetania rende gekogera bono ondete yona kunyole bichane bie kwale buna gwatu nyire igo mugambi ande ngwira nambia mono mugambi ekagera ya gwatokoreire tikanya sako bwatisi tugutagete ntuwa banyanega ochocha ebwe komanya nuratare kenyoreke ekagera bamuraba mbagutagete bakoro ande mbire turatware binge byabo tutate gukwana naye go nkugusaba mugambi oche story tutukura kwana turakorora oche ground omukazi gaiga tugusaba mugambi Ibrahim mpya mono sogo toretere bifato korere gasia ande bono ntukwariganetio ochocho tutarire gaiga tukweresa amanga yari tugwetera lakini bono esiboniga mbuya mono ese ifa gwatoreteire asante kuripoteria Ensoko TV kuroiga botori ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii Chepethuel Machin pia manasano manchito muligeria roboti uruyo minto petweri atoire naba menya wechinseme chibanya tebako konywa ne chinyunda mone binto binde byogwata ekogotonga gitenga bono nande mbachikunyara chinchira chinde cyo kwenyorere bitoki byabo korento goskamo twe muraibenso iri amuruto asiri tukoliye igoro nigali ganitia mauko ya ambassador baya ochemiensi ya Kenya imenyumba yo buraiwense mwambassador banigo bakwene baina netebo igamarubabo yogo cha kemermo ya emerimo yabo bene mensi ya Kenya kulenda ambassador batato nigo barwete korwa chinsemo korose korwa chinse na wikere mensi ya Kenya turanyoro roboti rukuru assist ya kabiri Muraiwense William Ruto rituko ria rero nigabwata amauko yemeremo y'abambasada bayego cha Kenya ekero kyomoyiga oyokorekana se nyumba y'obugambi omucho Nairobi abambasada ba nigo barwa maukaya irigo cha kabene emeremo yabo imeyense ya Kenya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Ms. Rulan Samara, Ambassador-designate of the Hashemite Kingdom of Jordan. During my tenure, it will be my primary mission and personal commitment to elevate our bilateral relations to new heights. I intend to focus on expanding trade flows and strengthening cooperation in key sectors, including agriculture, healthcare, information technology, tourism, and direct investment. Abambasada baiga ngamona Rulan Mohamud Samara kurwa sense ya Jordan, Jacinto Januario Maguni kurwa sense ya Mozambique na Sahad Abdullah kurwa Saudi Arabia. Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Mr. Saad Abdullah Al Nufay, Ambassador-designate of the Kingdom of Saudi Arabia. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya,
by dint of Article 134B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence. Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Mr. Jacinto Maguni, High Commissioner Designate of the Republic of Mozambique. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 134B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence. Ambassador Hongera, congratulations on your appointment. Thank you. Welcome to Kenya. Moyegoyo noyo kubarigania bene abambasada baiga ne keorokererio kyo guchaka emirimo yabo bene imeyense ya Kenya asogucha koenekia batingirio kubwatana no gukonyana kwabo na ense ya Kenya n'echinse cyabo. Murai Ruto nigabariganiria aba bonsi na kurira gucha kubara na kubasira ekero bagendete okora emirimo yabo ase obusera bw'echinse chiga cyonsi. Kuripoteri ya ETV ya Nsoko irita Nidi na Mura. Wanjito murigeria togusika mutwe na bunenchira ya moyogo segeta masomo asche skuru chia guseni ya skuru ya banyoroka ya Walid of Rodis Nyabururu Girls National School ya riganire workshop ya balimu bege songo nege Swahili asibarachi kunyara bakumerana na gusanga asenchira yemo yo komenta omukia asa masomo. Wanjito murigeria turabanyoro roboti rwabetero kwa rigani uno musakito kurwa sorongo rwagusi ndagete gwakira Nyasaye mbuya muno ase ng'encho yerisa tingi yatwete last year. We had a mean of 9.863 in English and a mean of 10.2 in Kiswahili. In English we had A plain 61 and A minus 112. While in Kiswahili to about A plains 96 and 135 A minuses. Eneri saa tengi ya mono sana asengencho in the entire region ya Nyanza. In English we are number 3 after Maranda Boys, which is number 1 with a mean of 10.1 and Asumbi Girls with a mean of 10.0. Asengencho yayo Ntune Familia Nyabururu Girls National School want to invite our teachers from basically Kisii and Nyamira and the environs ba cham to cham tororenga nkieke turakore aso ku improve erisat ya bana baito which school chetu Chionsi, both boys and girls. That's why on Sunday tarehe 8 omutienyi oyo kutaka saa 2 tukabwate workshop ya barimu bege Swahili nege songo ase Nyabururu Girls toche we share tumanyanga nkitora akore erinde mini ya languages improve and maintain unatwa maintain seitoga Nyabururu. Not that we have special students, we have normal students, the same students probably you have in your school, but what is this thing which we do very unique? So our Rimbaito Bega Songo na Bega Swahili want to welcome you. We come and we share on Sunday, and to our principals, kindly allow the teachers to come, we share, and you will see a difference in the results come next year. Thank you so much. God bless you. Let us meet on Sunday. Manjito murigeria roboti rukuru chukorekana kuruase eskuru ya Walid of Lords Nyabururu Girls National School nigorora korekana litsuko ria omukubyo gose Jumapili asoro chabali mu Kiswahili nege songo machikumerana banyale bagusigetana barabanyale bagwikirania asense media yemeremeyo kuri no mukonyi bo murayi bense kitura kindikiri kuri goro nigairete etaro yaye yokoroto tamagende gati yabo bwagachi bwe Palestina nensemo ya Kianja ensemo yebunge yatiganye county ya Meru asenkwana yaye nigairete una tiga abarayi bayigerere no bokoleri bwabo bokwenekia amagendero ase abananchi babo letwe kwena na libaga uchiya saba na siasa eri banyale bakubakirania amagendero mwanchito murigeria turaronyora usibategera chinkwana chaye kidure kindiki na mimi nimeletwa hapa na kazi
Na mimi najua ile kitu inatetea kiongozi, sio moshene, sio kierehere, sio propaganda. Kiongozi wowote kutoka MCA mpaka rais anatetewa na ile kazi anafanya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ukifanya kazi unaendelea. Ukizembea kazini unakanyanga kubwa kubwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi wakati wa kura ukifika, mimi nikifika hapa Kianjai, mkiniuliza maswali ya vile nimetumia ile cheo niko nayo kusaidia watu ya Tigania West, mimi nitajibu. Ile miradi nimesaidia kuvuruta, tukisaidiana na viongozi wenu, mimi nitajitetea. Miradi ya barabara, miradi ya stima, miradi ya maji, miradi ya masoko, mimi nitajitetea. Na wale wengine wenzetu pia waseme yao ile walifanya siku ile walikuwa na kirauni. Niseme nisiseme? Mnataka siasa ama mnataka maendeleo? Mnataka siasa ama mnataka kelele? Mnataka siasa ama mnataka maendeleo yenu? Mnataka mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Na boigo abaraibe nseme kwa milia serikali nigo bamachiria serikali ya Kenya Kwanza nena sekirengagia serikali kuchia koni ya chishia chia serikali echio kukubanya tibago kuwa na lituko ligoro hase kambani ya Safaricom egani iligo chikoni wa chishia chiae nigo bakwa nitaya sumo chio Nairobi chinsemo chia SKM Commander Center eyo gotoka imea kare ne sabara yo babete bakugikiria serikali na kuyebodia kwenekia bunangu chirwikirania noe na bananchi chira babete bakoro obo chingaki serikali ya Kenya hiariganitiko chia Sobacholi mwakogocha. These instruments represent a dangerous and coordinated assault on Kenya's constitutional framework of public finance management, the long-term integrity of strategic national assets, and already battered public trust in state stewardship. They are being advanced at a moment when Kenya's fiscal credibility is under acute stress, and when the Kenya Pipeline Company IPO has demonstrated what happens when government asset transactions are conducted without transparency and without competitive process or genuine public buy-in. The National Assembly and the Departmental Committee on Finance and National Planning must reject both instruments in their current form. Article 206 of the Constitution is unambiguous. All public revenue must flow through the consolidated fund and be subject to parliamentary appropriation. We underline that. In the year 2002, Mwai Kibaki, the single presidential candidate for the opposition then, was announced on 14th of October 2002, when the elections were to be held on 27th. This lying culture to an end is to send William Ruto home. There is no other remedy, because to talk about corruption and bribery, he has made bribery a way of life. It's a new normal in this country, where he is bribing people on the loans of State House, where he's carrying money with sacks across the country, and he has laid it bare. So the police are asking, if the president is bribing people, why is he crying when we are being bribed? You know, he's the one who has set the standard for the country, and it's a very sorry state of affairs that can only be corrected on the ballot, because I don't think William Ruto can change. We have given up. I tried when I was deputy to ask him to stop lying, and he was very irritated that I can propose to him that we stop lying to the people. Wanchito muligeria abuna bali abakwamiria serikali tokobara kwanga United Alternative Government na wawe innocent litkoli gorongo igwete buna baru etorobotirwa wabo yedongerege rigijia kwa netenga. We have given up on this government. We have given up. Korekananga bono lende bindiri bakogania chinga gichide biriho chabikara dabira babwendete na nimono bakwanire tegoro yo muswada o National Infrastructure Fund mwancho muligeli oyonya tuko bakogweti guigoro ase bunge na bateba gotakire ko bagakorero maunchuli batebete no linga konyabuna batebire aliritanga ninga omuwaziri odenetike ganchagiense ya Kenya Diana anyara ko bagako munyakero go bwege bwe body lich ko bagotene kolende batetenga bono netakeire
nonya no muteneli bwe benki na CBK abororo mwancho muligili ntagete tunyara ko batokonyora chinkwana chiria chiabete chiko kwanwa se bunge se ababunge bali asensemo ya serikali gose bali bakonyara ko bakora asensemo ya serikali bakoragwa no muraibu abange kimani ichungwa barorekanete goteba ng'ani ngabone serikali ya Kenya kwanza yekiraniria magendero nandi bateba ngabone indoto yo kugenda ase omulio Singapore nigure moyo mwancho muligeli tigango toraigwa kurwa senseme ya kabere ya studio. Okay, mwancho muligeli mo producer itaga tutebinga muchando norasini ningo nyarare ko bakwire ne robot urukurende mwancho muligeli Moske Fred Matiang'i goro niga nyorteli bagaga ikirana sense ya Bongereza na namona sanyal tukabaga koligi nkwana se akurunga Jatham gati y'abarayi bali banyara ko bakonyora libaga nago ikasense me yokuru nkwana yabo igoro y'oburayi nabo igo ase bintu biri bigendete kokolekana se chiserikali ase abantu bakorangeliwa se tateba abanafunzi gosaborokia abande naborokiwa bali chi university abande barabantu bali sense mo yoboncholelia abande bali sebirogo biri by'oburayi banyara ko bagotegerera umurayi birengera biya yako bagakuru muskera ila mulodinga na chitinga kya ya mora kanyara ko bagakuru nkwana yaye muske Uhuru Kenyatta nera na alengi maiga ya kagendoro tomboya negati y'abarayi bali bacira oro na kurwa chinkwana cyabo igoro litukuli igoro Moske Fred Matiang'i nera nigakiranta sense meyu ya Bongereza agasoase enyombe y'ugurunga Jatham akanyara ko ba moncho muligeli akanyara ko ba gakuru birengera biyaye senchira yobikirano tokonyora clip ichi Moske Fred buna kwanta sense meyu abo tokonyara ko batokumanya ugo mato Diana Matiang'i no mono gibwege songo ande wate abangaliri skuru eno gyale guru Nyabururu Girls Our Lady of Lodies Our Lady of Lodies nigo tabali bwege Swahili bwege songo mbaka bugate workshop ya base baliganira abantu bagende kulendo mwancho muligerelie na Matiang'i na kwantike songo lakini nagotebyo robot igoro ya ababunge buna banyatu kwa bago kwa negoro ase bunge kubwatekana no muswado yo o National Infrastructure Fund gosikega nchekyo tigato robot yo. This fund is like the Temasek in Singapore. Members of the other side, please let us legislate together. Let us make something better for ourselves. Let us give ourselves power. Don't take away power. It is time for us to take power. We can see the light at the end of the tunnel. We can see now how clear the vision is. And we have now put that roadmap towards a first world nation on course. That I will not have to spend 6-8 hours to go back Nakuru or tomorrow because Ronima Summit Road and other highways will be complete through this national infrastructure. Chumuligeli echine chinkwana chiri chabete chiko kwanu ase bunge kolende Diana ntata domuti muko tweligani tokwera na toso asense mo y'ikigazeti. Bumugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
Unapopitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ebagoteba yogose komwelio nero gose kabia. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV. Boni goya ikirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banyasai. Abu Astra ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa. Ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos, abande batebanga Saturday. Chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yakireke wango guikarwari kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburiyo gukora chingatale ichyobutindu. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo. Emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika
katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Ishena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gensoko TV tuchikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia wika chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Gensoko TV, uboroso bw'umugusi. Manyengana lyagendete kwenekiwa na liboigo tubwate asichi gazeti kurenda soko boko kwane nimbwate gazeti ya The Daily Nation nere yo mwanchito mulgerano ruchingo mugano monene nigo kukwane regoro y'inyumba y'oburayi nabuna yabereke gutumia chibensi cyae bonondo chekire bilioni 15 na ibere ninchiko batebe buna yabereke gutumia guchakira mwaka bw'chirububere chirububere na 10 goika omwaka oyotore we chiribubere 25 na nemo 2026 manjito mulira ngomanyinga ngakibabiri baguchitumia chibese icho boigo ngotebye gatiemegano irasi gazeti ya The Daily Nation kurende twoyo minto Innocent nere arabwatirawo mwanchu muligerie asoko boko kwane gombwate gazeti ya The Standard yasemambe yabono roche ningikere ase front page tokwira nase back page mwanchu muligerie noroche gabwe bicha yo mogosoliwe club ugya Arsenal asilieta Bukayo Saka Starboy kera timu ya Arsenal ya nyarakoba ekonyorobo bwibwaye kera yagosoletine timu ya Brighton mwancho muligerie negati ya alia tokonyarakoba tokurigeria semambe yabono kurende tagete turaetera tororenga naralialiale ase chigazeti semambe yabono eliotonyarakoba togokomanyenga ninki kegendrete kurwa ase chinsemo mwancho muligeria semambe yabono elitonyarakoba tokogenda busidayana by the way chi headline na chingedete koligia eliotonyarakoba tokoranga ninki kelia eliotonyarakoba tokogenda busio mwancho muligeria asendoche asebono igemambe yabono egazeti ya The Daily Nation yekali gukwanira igoro ye budget alia ekonyara kabage gutumeka asobo menye bumurai bwense korukunga State House budget doubles to 17 billion mwancho muligeli bagotebanga nigobone budget ili gutumeka asomurai bwense amenyete yanyara kabake gukina gwika asekerengo geji bilioni 12 asibakali ko babako bolinga chibese chikogenda State House ngmere mukichi ko bachigokora mwancho muligeli tokogenda busio ase gazeti ya The Standard batebanga nigobono amakweli aganyereire senseme yubago babago kwanira egetike lya JKIA egetike Wilson mwancho muri na sabiro kwabera asabagale batebanga egetike kinigo kibwateme chande menge ngoko manyinde ninki kebekende to mwancho muri litoko genda ase gazeti ya Taifa Leo bagotebanga ikulu isiyoshiba no mugano oliora ase gazeti ya The Daily Nation norole ase gazeti ya Taifa Leo asabago kwanira igoro ya ebo magendero gose chibesiri cyabekiru asenseme yo ya State House okora magendera mango mwancho muri limbasa munyonete ga bagatebanga chibese chinga kichikonyara kwa bachiko genda senseme yo ya State House asegazite ya The People Daily ngo kwa nabalenga gachagwa kindiki niko bono bagendete kwa bakorekana kurwanira obunyamasi bwabo n'ikinguru cyabo kikorekana asesemo Elia Mount Kenya sejibicha
ntoroche gabwo omurai bwa bange Kimani Ichung'wa tukara omuwaziri Geoffrey Ruku nabo igo ntoroche mubunge Onyeri Town Mwancho Muligeli Noara Sense Meyo nabo igo abange bali baroro nonya no museneta Mithu Mwancho Muligeli gati yali agendeta as chisemo na anamono kurwa Sense Meya Mount Kenya tokogenda si gazeti ya Business Daily kukwa na balinga Treasury retains budget for Raila's office and pension bagala tabangi kegancha gense gose Sense Meya wizara nikobona ya nyarakoba kegotiga abisi yokulenda abisi ya nyagosira Raila Amolo Odinga nabo igo kilibatanga pension yaye aze gazeti ya The Nairobian niko bagala ta Firebrand MP love power and a tragic end ngokwa nabale omubagano omubunge bwe Murwa Dikri Johana Ngeno na namona asibakale kwa bago kwanira Mwancho Muligeli ligoro yo bwanchani bwaye boyigo Mwancho Muligeli yakeranyorete oborayi ose ekirogo keliki abisike ko display power na boyigo ekera anyartuka bakonyora kilioguru ko mubasokano chinga kicia chomwali ngo tete kumanya igoro yo mubungo yo kurugunga Johana Ngeno nabo konyara kabago wesomera ase gazeti ya The Nairobian iliyo nyara kabago kumanyanga ninki kegendete asenchira yo wikena ntete tuchake nago chaka gosoma gazeti ya The Standard yosema mbia bono niko bagotebanga niko baganyeta makweli nkarakiye bago kwaniraga yego Mwancho Muligeli bagotebanga bone nigo ekurate gose gukurira kwabere go kurwegwa asochiri boti chinyinge chiali kiru nabona igaso bwango kilikyaro rekana seiki ya etangeli bagotebanga nigo no kurubekana gwakorekana na kurende bagotebanga nebike sana bya onchuleri asegeti kikia Nairobi Wilson Airport go segeti gechindege kya Wilson asbagoteba nigo aliese chindege chigo nyara kwa chigo nyara kwa chiko gwago se chigo nyara kwa chiko soera go segere chiko genda na kugwa runway chigendete kona kwa chiko anyoka na koero Mwancho Muligeli asbagotebanga nigo bono igabatabuga tichi system chekerero na kilibagotebanga chinyumba chinene nigo chigendete kolibia lire lienseme yo asegetie kikere bagota skyscrapers igabanto go bagendete kwagacha chinyumba chiko kwana ni namale echichintambe chigorova Diana asbagotebanga Mwancho Muligeli nigo batebanga chinga kichirian chinde nigo siasa yarorekanire koleta omochando nabo igo Mwancho Muligeli asbagotebanga egeti kiarekorekana kiabugate chinga kichi ebya obonchori bwale ngo bonga mangana mangale go bagakorekana nigo bono kiatigaire koba kyokoboerelia gosigyo kogoserelia Mwancho Muligeli asbagale batebanga bono iga aso mwaki getie kikonya nigo geteba chindege gwetani 1170 nigo chiko iruka asekero mwaka kolenda bono kilibatebanga getie kyo nigo getigalete ase ensemembe gekororekana getalikia na asobwango igo Mwancho Muligeli batabanga chindege ibere nchya nyara kwa bachigo tuomana egera chira samale egentu Mwancho Muligeli bago kwanira gega batabanga nige getiekyo mwaka bwe chirubera 2023 gwetera ase bunge ase committee anyarto kwa bagego ikoro Mwancho Muligeli atete nga banyara kwa bakoranga kibako nyara kwa bagonchoriri bago tebanga chi pipe chira ase getiekyo nigo chikale kwa bachigo itera match drainage go sense melio ko irere ura nige kororekana kwa bembe mono bago teba nige birama byagotire nabo igo kili bagatebanga nonyene nchireliyo korwa chi power backup nigo chikorekana chire chimbe Mwancho Muligeli titalkisano mwaka bwe chirubera 2024 mutinyo gatatu nigo batebanga mubasukano nigo bete ase endege ekurukwanga Kesena 172 training aircraft ya nyaltuka ba kegotumana nendege ndeko runga Safari Link -8 asamale Mwancho Muligeli bunana goteba chindege chiko iruka kurwa segetie kinechi bagoteba chire 1170 asbagoteba Mwancho Muligeli ne chinyinge nigo chiko nyara kwa chiko ikana gotumike getie kibagoteba amanga gendete kororekana asbagoteba operations chinseme ichi asinyire nabo igobora ibwenseme ichi abere chikoleto muchando aso Mwancho Muligeli bagotebanga goikira bono igachi notice chia ruru nemerongene asichia nyara kwa chigotebanga bali bagendete ko babagokora ubwagachi ase chinsemecho nigendete koleto muchando bagoteba ne chinga kichitaraika kulende umuchando goromonne mono gento gyo kumingeli dayananga chinyomba chiagachiru chintambe chikalego bachigotuba egetie kibata sky scrappers chinotice chia ruru nemerongene chokuligelinga egetie kikyanyara kabage kaba improved wikira boni ngangira nyarikana twaro JJK bako yorokia muchando na ikora tutebya lisega ziti ya The Daily Nation
Mwanjito Morigiria tokwirana gazeti ya Daily Nation na gotebingwa mugano munene ni gukwanira enyumba y'oburai na bwo kibesiria bereke gutumia usechibesirie gutumia ase mwaka uyu no mwaka gocha 2026-2027 Mwanjito Morigiria asaba goteba gwikira boniga kibesiria bereke gutumia nigo chekire bilioni 15 na ibere kurende mugano uyu ni gorase gazeti ya Daily Nation page ya kabere ne page ya gatatu Ngagite Mwanjito Morigiria gusaba kwa bere nigero mugano yore page ya kane ne page ya gatano asibono gotebanga nigo batagete babwatukirwo roboti bamanyenkiye kwerera ogutumika gw'ekibesi kinyinge imensi ya Kenya bagochakira omwaka 2013 gwika 2014 babegete gachi bilioni cyabete kigotumika gwikira omwaka oyo turu Mwanjito Morigiria 2026 korende bakwanirete igoro yekinse kiria kikominyoka nensi ya Kenya Osebuna chinse chinde chigotumia kibesi cyabo kinyumba kiri cyoborayi nense ya Kenya bataite barore difference ne ryo Mwanjito Morigiria ninchiko gotebya asaba tebensi ya Kenya ni gotumia 16.998 yore 17 billion ase e budget yo mwaka 2025-2026 to chinse ya France nge gotumia 17.5 ense ya Uganda 17.2 ense ya USA go se White House nyumba y'oborayi Mwanjito Morigiria bagotebaniye gutumia bilioni 10 nense ya Nigeria bilioni 5 nuguta kyanda South Africa nero nigiye gutumia bilioni 5 nuguta 5 German yatumia bilioni 5 Nigeria ejwe erange Mwanjito Morigiria bagotebaniye gutumia bilioni 3 nuguta yemo nabo igo Portugal yatumia bilioni 2 nuguta 5 Tanzania bilioni yemo na nuguta 5 bagotebangense ya Kenya nigerega tie chinse kiria kigotumia kibesi kinyinge ase okweroberia gosegwikirania emero byabo nabwo igasi gazeti ya Daily Nation Mwanjito Morigiria kere gukwanire budget yo mwaka 2025-2026 nigo bona batebiringa asibesi kiamentru mwaka oyo no mwaka oyo etano mwaka oyo nigo kire 8.42 billion eki kiagerire ebese yo gochikoika bona Mwanjito Morigiria ego chikoika 17 billion korende gaigani bwago bagokwanira na kiabere kigotumika asibono omuteni bwekiganja abeteka wikirana se bunge na gukwanira igoro yekibese boigo mna kigo kikobwatukwa na gutumika imensi ya Kenya haigabo igo Margaret Nyakango nera nigabwatu gitoroboti uyore control of budget nera nigabwatu toroboti kagotebanga kibese icho nigo kira kigo kyani wo Mwanjito Morigiria kyagera inyumba y'oborayi nigo gutumia kibesi nyinge echo kitayo kagete nabo kuchukunyara ko gwesomero roboti yorwo olemne serikali yaberike gutumia kibesi cyae ose enyumba y'oborayi gwikomwa koyo turu Mwanjito Morigiria korene tugukwanira oborayi aigani ndoche na ero kibese njire kikobwato kwase omurobiri bwoko gace kipara nabigo egati yebinto bindega egachire 7.6 billion ego kodebanga outering BLT project on the coast Gaiga Innocent ngo bagokwanira igoro bwagachi bw'ekipara somo cyo muri Nairobi bagotebanga gwetira se kyombe gya Kenya Urban Roads Authority nigo bono kigo chikwego kibese ichire 7.6 billion kwene kyabunangu cyekire kwagacha kipara ndoche chikoro kwanga Ring Roads Bus Rapid Transit echi kigo kigokolekana somo cyo Nairobi bagoteba Mwanjito Morigiria egatiye chinseme icho ne chinsemo kya Imara Daima Waiyaki Way Ndovu ndoche Bomas of Kenya ndoche Ruiru Thika Highway Mwanjito Morigiria uchikweneke buna kipara chonsi kigo chiko kweneke mnango chire kwaga chonga gitumura ibense ya Kenya na betka gukwanira kipara icho na chi highway chibuna kiraji chikwaga chwa kagukwanira boigo chi bridge chiri kigo chikwaga chwa somo cyo moneno Nairobi gonga kibese icho chire kubwatukwa ase obwaga chyobo nabwo somera sobwagare Kurenda itengwena na sumugano oyo mintacha kiretori page ya kabere ogukwanira igoro ya ngeno na bali babete bagusiria amagimabo ritkuria Jumamosi ya Mwanjito Morigiria challenge kitariki emerongebere na 5 mutinyo kabere yalengeri ritkuria Jumamosi batano na mwabo bakaba bagusiria amagimabo ekerendege yabetege kugwase kinyoro kya Mosop e constituency ya Nandi egani go bagukwanira buna banyarite bakuruswa se enkenduli tkuligoro bakaba bawikiwa asensemo ya Transmara megoro ya imkurit kuligoro Mwanjito Morigiria bagukwanira igoro ya Marieta boga igando che Nikos Gay Amos Kipngetich
naboigo Carlos bagotebanga omonto mobero oyo tanya ati gukwirwa stinsemecho nomo rundi endege yokro kwanga George were ekiagera tari korukurwa stinsemecho kole liritsiko lya rero mwanchito muligera nigo muraibwense akagere gochikora omurobero yo woko moenia omo jumbo yo bwechinsemecho chia Emurua Dikri constituency litsiko lya rero kolende bagoteba boigo igoro yabarai babete bagwikirana litsiko lya igoro stinsemecho bagoteba ntobwate soipantuya Aaron Cheruyot naboigo Haran Sigei Hiral Sigei Jackson Mandago naboigo Rebecca Tonkei Rene Chipkorir negatia bano mwanchito muri abange bakurukura stisemo chia Narok Nandi naboigo Kericho koleni tsikoli alero abara yabange mbanyari bawikirana stisemo chochoko moeni omo bungoyo naboigo aigamba kwanete na bande barachikonyara bakweni gwo mwanchito muri litsikolia ankyo nabokunyara kuwesomera sobo gare Olawe bachinkwana babete bakurwa bakomotogi ngeno negatia bali banyati bagusiria amagimabo Mwanchu muligereri una Diana gotabiria semambe abono nigo bono lenda yuara se chigazeti chinde ase kubwatekana no umuyega bwoko moeni ago sebuko musabira ngeno na bali banda abanyarte ko baga kubwatani guna barabu asumu basukano ibwe barali tukuligoro mwanchu muligereri kyarore kanete ekera abaraya banke baikiranta senseme yuase kyarore kanete kolengana ne gazeti ya The Standard neli bakorore tebanga abarai abatendete na gukwana nigo barorekanete gotebanga umuri mubule sichinsemo chia mau unyara ko babukulendwa asamangana manga betega gukwanwa gati abarai bali baikirane toro na kunyara ko bakorekana bagoteba mangana yo mau no mubungo chepalungu kurunga Victor Koech asa gotebanga ntuganetina ande torora abangina na abana bakunyara ko bagwitire mechando nigo tutagitabara ibanyara ko bakubuguliye nganeye kurwa sengena yetigerete eli banyara ko bakogenda busi umunchu muligereri egati abali banyara tukaba bagikirana somo yego yubwa ama ibirero byaye nabateli kurwa sensemo yegesa kwikiki aba kips gisi umunchu muligereri abanyara tukaba bagikaso bonge nabo yigo mubunge OKSS Julius Ruto niga kwanetenga nigo bono ngeno arachiko bagakuinyorwa na abateli yabu senchirabike numwancho muligereri ya samangali abetega korekana nabo kunyara kwaba ogwesomera asigazeti ya The Standard kulendo mugabana we county ya Narok nigo naro chatebete unga bono nero chikobaga kwira libaga yokoranga abantabu barau banyara kwaba kulendwa abarende Innocent kero tugukwanira omugano yongeno naruche omugabana Olentutu nabeteka gukwanira igori abari basiriti amagimabo na buna replacement chigo chokora karana nige ntokira konye no eni cyamati cyabo buna naruche mwalimu uri mwana mwabona roronere somere tubwalimu nabatebeta iguribaga nonye na musiole olenge umunyanyimbo naruchiri baganko na rudira kinirende ya site gagende gucya gatachya amatejo ula watebirego ono mwanchu muligereri se gazeti ya The Standard page ya kane na ande no rorengo mugano manengo kwa na bali mebasokano nige kageirera chikoba ekera sigetie kikia Wilson kegendete gwetera michande menge buna dinago tebichinyumba chiaga chirwaso obonge nabo batebanga chinga kichinde nigo chianyara ko bachigosieka kilibago tebo kororekana gwigetie kyo mwancho muligereri se bwango igekyo mbekeligetenete egebitige kurunga Kenya Civil Aviation Authority KCAA nigo kiabetereri gukunyara ko bagegwesoki na gukwanira igoro ya amagacho aliagendete korekana sensemo ya Bomas swatenga Bomas Center na sekelia nyalta kabaga gukwane ya mase ya Monega gazeti ya The Standard akanyara kabaga kubatebinga ubwo gachibogenda otombokore tumuchando kurenda mange narakwanire igoro yigetie kyo ngakie korekana umwancho muligereri kyanyara kabaga kegotigo tagete togende asoroboti ruwarenge oronene ase gazeti ya The Standard bakali gukwana bilioni 12 chiri chikorunga Hustler Fund loans chitara kanwa ase bona bajumbe bagani banyara kwa bakomanyanga nikigilicho kabage korekana ase litukoligoro umuteneli bwekyombekyo kyokwana na chibese cyo igurunga Financial Inclusion Fund CEO kuruku Henry Tanui nigete bosio bwe bunge na namona kanyara kabaga kwana agatebanga nigo batagete koranga kibakonyara kwa bakori cover chibese chikurwa saba na inchigatie bitu birwate yategelinga nigo bono bachikwa bagutwara chinkwana kurende gento kiatebete kanete ngelinga chibese cyo onye gwachire teneta kiro akane nimanyete abanta bange Diana bayirete chibese cyo nande bagendete kuira bakabona iga abandi bataraka Hustler Fund actually with the Hustler Fund kararinge school
Oh, yeah. Karora bangi bakubwatana bagutebanga in groups of 6 abantu 6 mwewebe segete asla ukwanda abantu barabe abakongwa kana no manyete okay wancho muligeli ntaite tuiguchinkwana umusiyo yakwanete sebunge igoro yechibese cyo chia Hustler Fund. People that think that they borrowed and disappeared, they can't, because the ID is your account. The loan is tied to a national ID of every individual. Whether you have several SIM cards or one, and your national ID tells us even to the location that you come from. Except those who are passed on, which is natural, we will collect the money. Take legal action, we don't arrest them, but we reach out in a humane way and we sell the benefits of the fund. For borrowers who remain unresponsive, the fund will commence a phased enforcement process, which includes forwarding accounts to dedicated debt collections or debt collections as final. Muligeli buna kweguru noroboti bagate balende ngamba chikoligie nchira bakori cover chibese cyo kurwasa abana inchi do default Gen-Z na bakane tembali gwakana bono mwararira mangana ngo chichale tali baraboka wancho muligeli nabo kunyara kwa bako wesomera kuri numugano nole Diana wasoma ole interesting sana yase gazeti yago ya The Daily Nation igoro ya State House binecho kabage gutumika chibesa kero kurigereria State House nigo bono yanyare ko bage gusaba emnyare ko bage commentary billion isano isa 10 gutainya ekibaga tebanga nigo chitakere ko korekana esintu ge kurunga revised budget gose budget yali bago nyara ko baga kora umuiroro na kurigeringa kiego nyara ko baga korekana na ekenigo gitakere getigo nababunge onye gegwetigo ekibaga abono yo chikobage gukinie budget yeyo kurwa chi billion isa echinu amini isano ibere nuguta isano ibere goika FG billion 15 na emenu guteyemo oso mwako bw'ekibese mwaka bw'ekirubere 25 wike mwaka bw'ekirubere 25 na gaiga nabo kibese ichi chikoba chigotumeka iga budget ye ibaga tebe kinigwe bono gukina pakeke 16.1 kurwa 7.1 igoro che batagete chikinigwe wetan 8 point something bamaye kurworo State House ne tagete chi bilioni chi bilioni 14 ase chibese chibago nyara kwa bago saba itayete bagore chikali chinya chibago teba chira chiko chi bilioni 5 na emenu gutakianda goika chi milioni amini bachiko yokora bono chikali kurwa chi konye bakogora bagutumeke budget yokora chikali ere chi milioni 5 na emenu gutakianda wane uchikobage gukina paka 141 million echine chukora chikali aya mama gocha egende iguru ku domestic travel so muraibwe nsengo tarali ne staff yaye konye ga koyegwa 376 million wane chigenda billion ibere hospitality bagani bali baachire bakonyore binywegwa bimejegeria gokore kanoro batumeke konye bakutumeka 338 million wane tageregende paka 1.6 million ama after muraibwe nsebu nakurwa asako genda ni staff ya ina bintu binde konye ga utumika 191 million waneta keire kiniwe chibese chike 600 million watebanga taifa leo watebani ikulu Yoshiba aya umanye gochi cha ase okoriye chigali echinji takere chi service na bintu binde konye chigutumika 136 million wane gukina pakeke 530 million igo mwancho muligeli na bokoligereria ase bicha kagere tomo director itongo ya Robeka Arabu orore the new face ya State House bune kororekana yaga achiru yakorerwa maoncho liya mange na namono ebintu biribya nyara ko babiko bekusiona biye byuna gatebiringa ego nyara ko bakekogani binyara ko bagokorekana kwarore wono Diana yekurunga State House babe mwateba ikulu Yoshiba Yoshiba narangwara no ene kero nasoma ensi ya Tanzania kera ekobwika ni wensi ya Kenya barabwe bagutumia 1.7 billion Portugal yatumia 2.6 billion Nigeria yatumia 3.1 billion kwa ensi ya Kenya yatumia 17 billion na chichi tu achirabo ni Kenya is expensive dole expensive ndole goralia maete chibese cheka na chirigeri binte binge byakorekana State House yabo anyway
Ntobati goteba konde gwansuko nacha. Ige kwada. Bachibuligere budoligere bicha ye State House buda yajare kabage korerwa bawuchoreri daboro yajare kabage gwika asebirengo biriere asemambya bono mwancho mulige nabokorora muchuyu nyara kwa gukwaga acho kolerwa mawuchoreri ya mange nyara kwa gukoligereria na kumanyanga ningi keroro mugano nore gaiga asepeji ya gatano limo asbagalyo dabangu musacho yomo nigo bono anyare ko bakomochigwasa gatebekana nigo anyare ko bagakoira bakenya guika asense ya Russia ndwa kwantu mungwano yu nigo bateba musacho yu gatebekana nigo ariko bagakubwaterana n'iki company chinde gose chi agent banyara ko bakoira abakenya guika asense ya Russia nigo bona anyare ko bagusikirwa iga kyamatuko 18 liyo banyara ko bakora kilwa teba ngubu nengira kumanyangikeli kegende tumwancho muligeli bwasomero mugano yu nande twabere to kwanera igoro yense ya Russia Diana asama tukamange mangana na Makong Innocent na ruchigo kurwa stinse mo chiria chia Russia arabantu mbobo yetena lakini reni goro ase umtandao nara somete bali bara stinse mecho omete ke bari goteba bange bataitikuira na Kenya nandi batumie chigali chito bandi bagoteba bataitiko cha utumie shiringi bateba nche ngorande miaka ya neo sigaiga no kutini koirana no kobera gaiga abande bagoteba bade batagitiko genda ibuna giri twaroche lalimado agotebanga chisegi nchigenderetari Ukraine Russia abantu kwenda bali Russia tukara basaya bagoteba nche ntagitiko enda nyori chance iyo okay bado no emboniga bale bagokana bakoirana page ya gatano gatatu ya gazeti ya The Standard ngo kwana bali bakwamiriria serikali ngakibanyara kwa bakororekana kwamiriria gitambo kirugyo kubeka chivestri chikuruga National Infrastructure Fund nonyera boni go chietetigwa ase bungo mwancho muligiri mugano yo nigolese page ya gatano gatatu ase gazeti intete omuli producer ito atobekire clip chiaba bunge bali ekera bali go debate bunge igoro yechibese echo na chinkwana chabara bali bakwamiriria serikali kurwa butumaye ko batoko gendo mutimo ko musinimi. This fund is like the Temasek in Singapore. Members of the other side, please, let us legislate together. Let us make something better for ourselves. Let us give ourselves power. Don't take away power. It is time for us to take power. We can see the light at the end of the tunnel. We can see now how clear the vision is. And we have now put that roadmap towards a first world nation on course. That I will not have to spend 6-8 hours to go back Nakuru or to Molo because Rironi Mau Summit Road and other highways will be complete through this National Infrastructure Fund. These instruments represent a dangerous and coordinated assault on Kenya's constitutional framework of public finance management, the long-term integrity of strategic national assets, and already battered public trust in state stewardship. They are being advanced at a moment when Kenya's fiscal credibility is under acute stress, and when the Kenya Pipeline Company IPO has demonstrated what happens when government asset transactions are conducted without transparency and without competitive process or genuine public buy-in. The National Assembly and the Departmental Committee on Finance and National Planning must reject both instruments in their current form. Article 206 of the Constitution is unambiguous. All public revenue must flow through the consolidated fund and be subject to parliamentary appropriation. We underline that. In the year 2002, Mwai Kibaki, the single presidential candidate for the opposition then, was announced on 14th of October 2002 when the elections were to be held on 27th. This lying culture to an end is to send William Ruto home. There is no other remedy because to talk about corruption and bribery, he has made bribery a way of life. It's the new normal in this country where he is bribing people on the loans of State House, where he's carrying money with sacks across the country. And he has laid it bare. So the police are asking, if the president is bribing people, why is he crying when we are being bribed? You know, he's the one who has set the standard for the country. And it's a very sorry state of affairs that can only be corrected on the ballot because I don't think William Ruto can change. We have given up. I tried when I was deputy to ask him to stop lying.
Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemeiga tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamera gose twakirishye myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire mo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitaseke urambulete merondo kunyagusibero ngori na hali screen ne chingero chikoleto na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Eye n'Ensoko TV oboroso w'omuguse. Manjito murigiria tokwira nase egazeti ya Today Nation ngo tugutaka no mugano rase gazeti ye page ya 5 na 2 ase gukwandira igoro ya Okech Sala oyorenge egatie ya balia bagatalire no muskere la Morodinga hoibondo runyegusira aigase gazeti ye niga gukwanira bona banyanti bakumera no muskere la Morodinga wika ogokwa yekeralenga chinsemo cha India kerali konyora obogwenya aigane gati ya mabolio ali kuboligwa negetasene kemo guseno moralio yomo asari kumaboli igoro yo kubera kwa na Raila agatebanga taliere uligetiraila korende Raila Morodinga ne robetega kumuligia iribanyale bakubwataranere aigani gabole twenga kimwa bete close sana guse okobakulia monere akabaga kwiraneria boiga kaboli kwa igoro yoko genda kwa Raila Morodinga guchiase ensemiria India asate betenga omuskirela Morodinga ne romotebeti bagendamo
lyakonyora obogwene bwae akaba kagwanchirana kolende boigo nigagotebanga ninkiagerete omoske nikiagerete mama Ida uyole omorugyo Raila Amolo Odinga taikerana ekero Raila Amolo Odinga alikogenda asensemo ya India konyora obogwenia asagotebanga mama Ida nero ranyarega kwiraniria libori egyo kiagerete tajit kuikirana chinsemecho kolenda igabo igakuboligwa ninkyo manyetigoro yogo kwa Raila Amolo Odinga agotebanga Raila niga rualite asemetie nyemenge kolende abantabange tibamanya asagotebanga no monto rualite kolende nigalengwa mokongu no yenekera ali guikirana aschiabisi abange nigo bakagetenga okuruara kwae ngo wena alenge bwango gwikausiria obumwa bwae kolende boigona bolidi ninki omoskela la Amolo Odinga gusenkwana ya yomo ere kunyatara kusikirio obumwa bwae agotebanga kwana ya yomo ere babete bagusanga naere no kubwatirana no murai nomoske William Samoei Ruto murai bwensi ya Kenya erikwene kiamunensi ya Kenya nguchire gusika moto abatebanga konyera Raila Amolo Odinga ere niga motebeti asomwa kogocha sobocho lubo mwako gocha nigara chie komoko boko omoske William Ruto gosoa abisi asentunde ya kabere ayanda gotebanga ne amate aibanya tebagusanga na ere kiagera nigo balenga mo chinga kichonsi aiga kuboligwa ninki obwa amate bwago bolene amate ya Raila Oburu naboigoga igandoche Winnie Odinga no mongina Ida abatebanga ere na maskani ya 20 twikira moninga kenenkeyo andi bagukwanira asiboiga kuboligwa igoro ya usiano ya egosobwa amatibwae no musubati Ruto Odinga uyoro musubati mwabo Raila Amolo Odinga na igaga goteba nigo nonye nigo amomanyite Ruto Odinga kurwase omuskerela Amolo Odinga ibono nyagosira bakababa gusanga nabayigo bakababa gukwanira mangana siasa manjito mulge kugaiganige gukwanira mange bakabuna nyateri etari yae kurwa rikorkwanga okech autebere yeteri niga itwastisemo chamigori asanyari tiga koiborwa kolende ereri etari yae nedia ando chiga uteba eri etari yae nedi omwegenwa wege Islam autebere no mu Islam kolende yeteri niga etukurwase ensemo ya migori aigo monchito mulgera niga gukwanira igoro yaye nabunalenge gusanga ne amate ya nyagusira Raila Amolo Odinga bunalenge na Raila Amolo Odinga nali amanyete igoro yo moskerela Amolo Odinga nabo gwesomera sobwagale segaseti ya The Nation page ya kabere kulende togosika mutumwa njito mulgera nigo kwira wika segaseti ya The Nation ande page ya 12 asego kwanira igoro yabali abari asinsemo chiriachia chia Ukraine mwanchito mulgeri agaiga ngego kwanere gorire chiamate chiria bamwabo banyarete bakogenda asechinse chiria chia Russia bakaba bakosoigwa asichisegi ritukoli igoro nigo babekorete okorobekana wikase bunge ega muchomone Nairobi bakaba bagukwanira igoro yaba mwabanyate bagusiria magima abande wikiraboni gabatamanyiti asebare abande bagotebanga nigo bagwa kachisimira gotebanyare bakwera nigo imensi ya Kenya igori tukuri igoro mwanchito mulgeri achia mati chiabo no charinga somo chomone Nairobi aiga asebunge bagusaba barayi banyare bagwikirania eganga yabo yokwirania abamu abo wochaka kolenda igabo igo mwanjito mulira egazeti ye nige gukwanira igoro ya aborokia na aborokigwa ba grade 3 na grade 9 banyati bakogenda se enseria ya Dubai aiga mwanjito mulira nigo bagukwanira buna babete stranded ekero banyati bagwikirana galia bagotebanga nigo bachiete chinsemicho asogwe somya banyare bagwesemya buna abantu bigokolekana buna magendera tirakolekana ta sensemi ya Dubai buna bagokole ibintu byabo bakaba bakogenda chitariki 23 na bigo bagana iri kogenda sama tukatano igogo ikiro mutienyo yo oyeto mwanchito morigera chitariki 23 na 28 nigo bagana iri banyare bakwira nemensi ya Kenya kolene bakaba bagotumira ruwakasti simichiabo na gotebwa buna ense ya Kenya witirase egetige chindege gyacho Kenyatta International Airport nigo gyatenenidi ogo okogenda konde once go sia chinse chine naboigo bakanyole message ende ko batebinga annonce ya sole nyekora chinse cha Dubai yuno robot babete bagotumirwa soruwaka batumire tunenseria ya Dubai erigotebanga onde bwensi orase chinsemo chiria chitali safe tebas chitali asagia obe angena sokorore kerore orenga ninkiye kukolekana siko ekiagera usarama njale ngoro aiga bakaba bakobera ase omubaganyo yomo amatukayo atano bagotebanga nigo
babete stranded sana bakaba bagwetira mange bakaba bakora buna chinyomba chiko sambwa bakora buna abantu abangi bari gusiria magima abakolene ritskore igoro mwanchito murigire nigo lyali ngomo sasoko gochiase bale abegomo gokekero banyariti bakoyiwa nendege kurwase NCIT ya Kenya bakaba bakwira na chinka cyabo aseba yeiro kobo kwasoko banyura nako Brusia chinsemecho aboroki wabo nigo bakuro kurwase school ya Oliven School ime ya Nyari asomo chyo onombasa manchito murigire nabwo somera sobagare nandinka gitendo gendete gusanga naye nagukumanya yagendete kwene kiwasi chinsemo chiria chia Irani Dubai tokotebanga Middle East chonsi tobere togusanga naye nande togende kumanya wikira bonigana lyagendete kwene kiwa kole no manchito murigire tokwira na se gazeti ya Today Nation asensemo yekisemi nigere page 10 asego kwanere igori yekiskuru elibweyemo kitabwati aborokiwa ba grade 10 wikira boniga bagotebanga ekero okolikiwa kwalenge kwa borokiwa ba grade 10 wetera ase omwaziri wekisemi Julius Ogamba nigatebirenga kiskuru nchire kitabwati aborokiwa ba grade 10 bagotebanga mono kiskuru kye yireta aborokiwa bange nekiri kya cluster 1 na cluster 2 ekine kiskuru kya national extra county kibwata aborokiwa bange asaborokiwa bange manchito murige ko kiskuru ekya day school okonyoranga bange tibayo hasabagotebanga okonyoranga na aborokiwa batatu barasi kiskuru aborokiwa babere aborokiwa bane kolende nigo batebire mbakikoliga chinchira ekiria aborokiwa abo banyanyare bakwira na kiskuru kolende tibaiti manchito murige naki haranyale bakuru baina kiskuru kero nyoranga aborokiwa bangi ngo bakite national kiskuru kine kitubwati aborokiwa innocent tumaiti guseba go kikwika kiskuru basaba abana okay na mankale nandira bakanda bayekisaba umanyete boro kiskuru kigo iru Diana abakoba bakubabulia semba mbia bono mwanchu muligilia se gazeti ya The Standard page ya gatatu ni bagoteba end of an era ase company ya Showmax yerusiria se chiro yense ya Kenya spagoteba kubwatekana na asara babere bakonyora nigo bono banyara ko bakwerusia ase chiro yense ya Kenya mwancho muligilia spagotebe company yuete nene irene company nene kurunga multi choice nigo yanyara ko bagikora linga bono nige chiko bagikuruga igo mwancho muligilia company ya chagetigwe sense ya Kenya nigo yari ko bagikuligire linga kikunyara ko bagikuruchi program chinde kulende boni gabatebanga enchira gosogo turbanirwa kwebyasara irumbe libe lyebyasara sibakale ko bakorosi yasara bakonyara kaba bakoba sechiro yense ya Kenya mwancho murigeri familia ya mogose amate ya monigo yakire busibwike gambero asetagete company y'ekigali ya Super Metro enyare ko bakego sokyo robot rwabo rw'ikibesa senchira yobwasyo segiye yuni go bonere bosi wike gambero ase oyo kabeire oyomo ase company yogurunga John Karidhi nyoike oyo gotebekana urenge gati yabarayi bali bacagete company yo na chikambari chinde isano na ibere nigatebanga mwancho murigeri nigo aba director bali barabisi bonoiga bangira ko babakorwa robot biru y'ikibesa kirikiri ase company yo na asibone family ya nyare ko bagego ikabosyo nako basoera company yo ya Super Metro mwancho murigeri bwesomero mugano USP gatanda limo nako manyanga ninki kelikegendete mbule nyingi gendete gutwe chinsemo chinyinge nigegendete koleta amache kobe ya no mwancho murigeri watebanga abande nigo basiriri obugima bwabo nigo mwancho muri watembule yo nigo egendete koba keko gutwa asense ya Kenya gwikira boniga mubaro bw'abantu batatu nigo babere bagosiria obugima bwabo abumbali bayenekiwe na nomono asiboneiga bali batenete obo lendi banyara ko bagukwananga nigembule yo yabere korolekana kwaba enyinge fatabirenge bitabokero yabekirwe bironge libanyara ko bakoranga abantu banyara ko bakonyora kiri kurukunga oko obumenyo bw'abasenkire bwenete gumwancho murigeri nabo gwesomera umanyenga ninki embura yakolire page ya gata page ya kianda iyo kwanere igoro yaba unchoreri buna bagendete kobara gose konyara ko bagorora asara yo bonchoreri banyara ko bakonyora kubwatekana no gutagurwa kwa ekisemo cyibanda kiri bakore byasara se para ya kamiti yose mu cyo Nairobi aseseme ya Roisambu bagoteba ibarenene ya Thika Road niko babugete lituko lya lengeli igoro nakonyora nga bibanda byabo byabekirerunse kinyumba kiri bagacita seseme yo libanyara ko bakonyora nga byabekirunse mwancho murigeri nigo egazeti ya The Standard bataba igeta sense mejo nakumirana na bakoli obonchoreri bagendete kubara asara yabo
mugano kunyara kabago wesomera sepeji yakianda ntete nkwano ibwo mwa Diana kwa kwanire iguru yekiama kia ODM bono mugavana bwe county ya Siaya aselieto Muske James Orengo bono niganyara kabaga kotebanga urure koko gochia asabarai bari seburai bwe kiama kia Orange Democratic Movement ODM asakare gotebanga nigobone kiama kigia siririe oboroso bwaye nenkorekera yaye asakare gotebanga gusira kwaye ku oboroso nenkorekera yaye nigokoretwa n'umurai bwense Dr. William Ruto asikiri goteba niga kariko bagagotumika chinguru chinyinge no bo dictator sekia mekyo na nigo mwanchu murigeria ya kwanetaye kerekera ntasigeta senia kemokia radio na akanyara kaba kakuru chinkwane cyo mwanchu muri bwesomere ororenga ki orengo akobaga gukwanera umuchando yo bwenchara. Togo chasi gazeti ya Daily Nation page ya ikome manchito murigeria aigani nigo bagukwanira igoro yaborokia abari mu bono nigo batebire ngangu cyabari kogendo mugiro manchito murigeria kyagaro morobirio sha turabakonya asaba goteba nigo batayite kuira nase omorobirio ko nga mineti babateba ngo morobirio yo tukabayirire ase kinyagitari bakiko kwana nabarari bagukwanira buno morobirio yo sha utariko bakonya bagoteba nga sha is not working yo manchito murigeria asaba gukwanira igoro yaba aborokia weitania chiri buchiminye banyarite bako soigwa gose banyarite bako ba transferred kurwa mineti go cyasomoroberio yo kurwa nga sha eri banyorobo gwenya bagukwanira igoro je gati yaborokia boni gabarasinya gitari bataranyorobo gwenya asomorokyo yo manyarite gakonyoro no makoite baringe asobo choli chinsemo cyake richo akabaka gosabwa chimilioni 4 na nugutaibere kolende bagoteba nga sha ekabake gwakane milioni yemo asibatebetigwe chichinde buna bali mubanyale baguchanga eri banyale bakumurusia abasinya gitari bagoteba gukira boniga morokyo yuno ali asenya gitari chibasibanya baguchanga nire chingo chire milioni yemo nugutaisano ne balance nigetigarite chimilioni 2 nugutaisano igonga mwalimu ita kunyara kugenda senka yaye gose kuira negasi ekiagera nabwateri deni elyo guseri kabese elyo mwanchito murigire ataranyaraga kuikirania nigo bana babolirie serikali nabo bali batenete kyombe kikyomorobirio sham banyare bagwesokia na gukwana na barabu asibatebire buna bakikogenda omugiro onyeti bari gukonyara bagukwanirwa tolende gabo igoni ndoche ekiama kya ODM kialiganitigo chikotwara egikaro nabego chinkwana asibagotebanga chitariki emerongebere na isano na ibere mutienye yo mwanchito morgene nabego chikotwara egikaro kyabo aigasomochi o Nairobi aigebcha ya Gladys Wanga nabego Boro Dinga no erero mwanchito morgene asibagoteba buna egatiali baganiri bago chikokwana no kubwatera na gosoko mochora como raibwense William Ruto asentunde ya kabere bagotebanga egatiali akagerego chikokwanwa no como choro mo raibwense asentunde ya kabere nabego abuna beyariganetia sekia mekyo ko kwanira okwerusana nukwegati kwa barai asiba okwanira igoro ya Edwin Sifuna nabego ndoche Ososi mugavana bwe county ya Siaya James Orengo nabego mo bunge bwe Mbakasi East Babo Wino abo batebire ngati bari go chiko ikerana ase NDC yo mwanchito murigeria kone bagoteba negatie yari bago chiko kwanira nande bagoteba nga ogotaikirana kondi once nigo gokorete gentu gekore kwanga disciplinary igonga nabutugo chikoranga nari yago chikwenekiwa chinga kichi cha NDC mutienyeyo stariki emerongebere na isano na ibere mwanchu murigeria nara URS chigazeti kulende togendete kurigeria ntogo cyara ko batobya mange nigo bono mwanchu murigeria bali baguru kwa bamanyi gose abataviti gose bali bwato bumanyi batebirenga batati batebirenga nigo bono bagateba nchira nigebwenete kurigigwa yo gukora umuchando bw'encharasi bakare gotebanga boniga abakenya bali asesemeli ya sugusu ya Kenya chimilioni 3.3 nigo bagendete gwetera umuchando bwo kuburwendagira county cia Kirumono n'umuchando bw'enchara Mandera wajia Kwale na Kilifi ikikia bekire abateneli bagatebanga nigo bono batagete babe bakomanyanga kibakonyara kwa bakora umuchando mwancho murigeri unyara kwa bakorigeri yachi bestiri cia bere chikogenda si county echo na umuchando ibuno gendete kobe ya chibicha kirabu cia Kenya abo barairense bagendete ko kumilia nga kiendagira ya manyi innocent embura boniga ngutwere tinda manyanga embura ngutwera stinseme icho nabe ni twateli gotumbura eliendo nge gotu nabe gotwe nande onyore aya nabe gotwe nyingo onyore nande ya biretira mafuriko tumugano rabo ase gazeti ya The Standard ngakikwarengera liga balime
ya narengera linga ekero embule gutwa buna boni gembrango twere okonyora nga chinsemo chindi tikangwa ni chinsemo chiausi okonyora nga ni chinsemo chiri cyo gosimeka echa ya mera ibintu bya baba bya badabange banchitekera embule gutwa abambranya na gutu innocent bali no botu murakera nekere gocha yacha netugo egocha ya sali nande balia no botugi ba kora Diana kurende nabo kurigereria orore nga kichibesa babere bakoye guchia sensemeyo igo mwanchu murigeri nabo gwesomera ACPG yo onyareka bago komanya mange ali aroro nche doche chia minyokire chinsana chire cyo mwanchu murigeri nigo turigereti chinsa ibere chia bono mambia Diana tutaraso ase amangana lera karibu cia lero nikina keroro na rochese inbox yana nakira tugotatua ase mambia bono murigeri lero nikina obwate lero nikina ye obutari nche mochete talia ya tubwati kinaye ase bono mwanchu murigeri nabo kurigereria torore nga ningi keligendete asensemelia ya egazeti backpage kukwana balenga ke timu ya Arsenal yakorete biya asekiminano ge Premier League swate ababono nigo bachire bosio ase point 5 na ibere nabo igo Manchester City eliyakagire ngango chire ko bagekurwana na Arsenal kuri bunyangongo nigo nero yanyartu ko bagekubwatwa Edro yegaulia ya Marseille yamo igento mwancho muri keirere abange bateba ngana abera aseko bani season ya ndovu ndovu ngocha narago eko gukuru motigoro inde ndora etabukanite wae no munya bitina tebugenere tio kore go na gwa kwanire timu ilia ogo support ne ilia ono ingote irende ga kito ngoreti ya tu baso kumelia ndiko goteitia Lakini mañana no na Suarez. Ole Suarez ni ma de Liverpool wale. Suarez Liverpool wale wana tima tinga Suarez yoyo. Ndochikaba to kuligera. Aba Innocent metega twacha ke gazeti. Igente ke tanga ni gwa kwanira. Igento kero twachaka. Ewa kwanira igoro ya Arsenal una twakora hiyo. Ngona kero ngote Suarez minute Dani. Daniel Omwaga. Okay. Iwe timu ya yare no bado nana kurukuru senseme. Okay. Wancho muligereria soko bwakire. Ya igoiro burayo bwa obukara bwa Daniel Omwaga Suarez. Nengana ngo chikaba koye unengie committee ngo ibekande. Ndigo tigamanga na you and lightly. Paka tumanye kene ngaikeberete. We have formed a company to manage these funds. Oyo no mungwano kurukunga mbadi. Osenseme ndoteba you can't register the funds as an investment entity. Aiga babegete National Infrastructure Funds. Chinkwana chia berega okwana. Igoda boko jara kaba ukoligereli. Ororenga ngaki amangana yuale. Mwanchumulili chenabekire kando. Mwagara norong sira ya Innocent. Ko nganchira rero ndateba rero nchitariki sano nemo. Mutinyi no yo match mutinyo gatatu. Yando che kiriba goteba today in history bagokwanire kuri kiama kya ODM. Sa ulio ko bagekano kororo nande ndoche ga bado ntubwate ko deputy. Na gando che inchengora kusomera kuri asomo noito. Ongonye go gokwaneke usi unakutabita yo. Kuna jira ini satu. Tebanga ODM leader Raila Odinga expands the membership of the transition committee to 10 to accommodate all the key figures in last week's abortive elections as he seeks to mend cracks in the party. The committee agreed that Ali Hassan Joho and Wycliffe Oparanya would be co-chairs. Budalangi MP Ababu Namwamba and nominated Senator Agnes Zani, who are battling for the position of Secretary General, will be transitional. Team is joint secretaries. Nechinga kichia maego mwancho muligererio moskera ira Molo Odinga hanya arituka baga kuigura buraibwe kiama kia ODM na Diana agotebire bakajara kwa bakomenta baraibande gati abo koigure oyorengo mugabana bwe county ya Kakamega bonigoro mu waziri Wycliffe Ambesa nyana boigo babo Ali Hassan Joho babo Simbarati na obenyoreta se ekiamekyo na chinga kiechyo oyo kabeiro mulikyo monebwe ekiamekyo na Babu na Mwamba na nuro chamalieta kwa nyabe kirubosio muswatizani rero nigatenete kyombikeli kya nadiko aswa nyara kwa bago sangeli birinkere na koranga ki Kenya kogenda bosio iyo tebe kananga na alia ya matukamagega mwancho muligereli ODM
ya kitambo ni ya bono na biratokia nchibwekaini onya nchibwekaini na bugocha kurigiringa ya matonta ruirete amaine kurinda se gazeti ya The Nation Manchito Muligire Katuni yane nige gukwanira igoro ye kiama kya ODM bado na bigo mraibensi ya Kenya gotebanga can't we discuss zoning neri bolyo likuboli gwa Manchito Muligire na Buru Odinga timaitinga Innocent Nkikabwa tetekoboko kurinda SMS ye omraibensi ikaranstendo che bintu biryabwa tetekoboko no gaigando che ibangi ibono byarenge biri bya orange nande bya yellow bya mentira aigando che omo women rep county ya Homa Bay noale omo governor we county ya Mombasa na Junet Mohamed no bari kurumega yae wanjubuli na bokoligereria abu na bakoranga ki ubuno burayibwa ODM actually batebanga nemesa bone bekira buyo ugochie segende urunga chess okubaga bararega kibakonyara kwa bakubeka Kenya senchira eliwenete kubwatekana na magani yali barajara kwa bakwirene mwancho muligeri aigane Soko TV chabere chinsa ibere netaike ya motoko gendo mutimo kotokoirana koko atule umugano uraiga beke simi chibese beke simi yomuliro ande beke TV eliyogirie inse egato gukwana lakini omente ili simi lyomente Eye ni Soko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwa nyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imana isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresi tire namba yaito yobonchuria 0788666662. Kanisa la Kiadventista la Kitengela Mashariki, yani Kitengela West, chini ya uongozi makini wa mchungaji Samuel Risye kwa ushirikiano wa kamati ya ujenzi, tunakualika kwa ajili ya mchango mkubwa utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 katika uwanja wa kanisa hilo. Baadaye utanafasika kupokea neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Manuel Tumpes, katibu mtendaji wa Kajiado Field, chini ya mada Inuka Ukajenge. Nyote mwalikwa. Tujenge ukuta unabomolewa. Omwancho mulire bwa Soko TV igeta sengiye Soko TV ibwatira senge njao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana ya mayako ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro umurobiri kurkunga amegelio yebebelia umurobiri nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare kuba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu
ibibungo na boigo amarandia imegeta seni Gen Soko TV tuchukumira naye kera litkoria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotoge munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegeta seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Taika 12 maiga yichinsa ibira ase mambia bono nae chaka kuya ndalira guchaga iga ebwere atendeli mapemba bali ku ebwere bulire oro rende chaka nchira chaka orogendo guchaga iga sigita seni Gen Soko TV ase mambia bono lakini ngaite bono ba umurigeli ubokira mbira ngutwere gusibora simbira ngutwere abalendo umurigeli ka wake simna bakora ateire ro sengo twere chinga kimwe chiga chama miguna igoro nante betinga chise mu chiricha basi igetuete sana mwancho murigeli ndago tebinga bono gukubwa tekero gukiao unyara ko bago ikaransa betayale nchiro go ikaga igasigita seni Gen Soko TV gogo chane simi yago tunyara ko batugukwana naya semambia bono togotebanga nikibute kyo murigerelia tukubuta naye litukulia rero tukwana abira 3 tunyara ko batokoranga kitoko genda busyo kurende semambia bono nintagetenda ara kumanyege ntekemo twabere tugukwanira mange igoro ya magori ya mafuta twabere tugukwanira ngakibintu binde bitali gokorekana ngakibinde biyakorekane twamochiri abande twaraganire bicara kurende tubeona senchira abana kunyarere ko ba kigwikirana nindo cyo mugano yo murega iga tabanga Innocent l'italiana ntagete olibise to basako bako kulikwana tabenga tubasaka tebe l'italiano litige igo kera go akorebo igo egera bebya kurende akarego tebanga nche ngatkina nabasani bana bya kachanga ikemyaka yo kogende senyomo kera ya ikemyaka yo kogenda senyomo tukanyomana n'umuswati yo monganjete sana kurende litukelimo musani ona agacho umuyegoro umunyagitari agantebya namanyete gokora mangana ya DNA chicha tukana gokora bune gosori agatebo maetera buranyoro buguriti umwana utaliyo yogo na gokurangiri dadi abunga agateba nchengiche ndorerende nga umwana uyu gusino yone agatanga maina akagenda agakorera umwana DNA akanyora mwana taliyo yoye bono kuruelia kaimoka karwe nyombeyu musubati ukiri busibike gambero mureteri liru bagoteba nga diga nkiriko ko responsible tarate bionde bwensi ono kinana kikyo agoteba tagete agende busibike gambera akiko bagakumusokyo ororo I don't know ngakirabe gorendo mwancho murigeria semambia bone kina kyogoto tebiga iga matenga nego chirira bahati dere ngwaruche magana narara so mtandao na kora DNA aba Innocent no mo nginonde iga bagatebanga nere ngina ena gundure binte bingo chabiri byakorekana sana ngusinda na koigwa biro lakini mbiro na ndana koigwa yani bire bingi lakini araigure some cases lakini no ena roche omoteli bahati omo swati ulietokese agatebanga mama yani nche mama mino na bati agatebanga ncho meteni nche tamatanga mama bona abeto confuse lakini nemba chiete tine yene tumaitia matukali nge koira eri machibwa mana gocha lakini rene na tebete nga process yinere ntoganyete torosenekene no na tete na confirmati kuru se facility ende ora agateba garwete nkabu tatete musubati oyu
no emwiri oye muswati ochira saba irio tebiro musacho oyo garu nyumba gari responsible mwancho muligereri na twagote ibono be kalende nchira ya utunya na gochaga iga ototebya goteba agende busibwike gambero achigoteba gekaro muswati orura marube agenda ororo achigoteba ngaki akorete ebintu byakanyora mbiri burungi gose igakogenda ase family meeting ya murangiria motebye nchugocha nimbwate ngana ngogotebya motebye ibintu byo kora mbibwenerete nanda basacha mbali barumete bale fani sana Wanya na baswati mbali bayo. Eto bauti kero montari. Kero montari bwa teto fauti ya. Muntu naro kera igure no nya atebu angwaro kana na innocent. Chimese chichigo ichole simi. Namaine. Kurende naro ro kuira time uchungusa umanya. Ono onyandi yali ngo musache type eliende. Unanga chimese chia mulikire tamotebi aba mwana taliyo yone nini. Akiri bona anda agatebe mugano ino mutambo linge Diana. Akini innocent rende. Biya uchirike mapema. Agot Mbiyolike mapema. Diana nchengo teba musacho yalebya. Chimi ai watebire sensemo yago. Message mubwati mapema motebye bikoro biryonsi yakorete ibe. No utara teba kwa manyire richibu se kwa manyire magoso naro. Matena mubuliti ngana buranyoro mwana achite ko baga ba switch tigali agantebya sanyore to mwana ni clinic. Private. Ande mwana ko switch go so nyoro amba switch mwana yaya. Ona era teba ande nabwat of course ebintu bigotebe kana bya mubuko bikembiro. Bono lende akanda gategerera. Muswati ochire bantu bamotebiri aya bana bono mwana uyu mwana irazi mokoreke mwana ibakareterwa upkeep yaye. Yole ndo mwanchumurili asemambi abona na kiki twaletira se obosio gaganyetaro renga na ataite kogenda era bosio bwike gambera chiko bagakomwaterora amotebye amaene ige nkoro yani tandugete kero kumbulia mangana responsibility igondo chenga nigo muchandororo mwanchumurili nchiro gukwana na intugo chaga igase studio ne namba itegere 07886663 na peto dereyo asemba mbia bodo ko jara ko bagotwakira aiga gocha se studio otatebinga ninki bono mungwano ya wente gokora kina agateba kiabe kia chakirugia tulirwe rero ne binge togokorerwa ko nyara ko bagokurangiri watebu nchure ndabantu bago nabo ko nyara ko bagokwana na into Diana otebire nange message ya mubwateti kengima mbia innocent o nakorusinde emichandi ali kam unangaboni ga mumanyeti amatebinga umanyetera kiri munansu bunegendrete mama itemi chando kire nyombe umategento narwere tabo umatenjira gwakorete abantu ngumana bale none gali mengwamanyeteri yo mana lyabo kwanyora umuntu akumana guchie gali megoro kai twalinge gali matwaja gategeranga kibali gusumbwana nabantu bamwabo kali kwego ukwana ingo chabuti nkonyora wala ingo chabuti nkonyora kiri wado yo okirire agoteba including na mrum ngabo taramate they are two in a family mamu ngabo taramate lakini umanyango muswati akara achire litagani atulire kinara bekire bosio kinege kabega konsana igo mwancho muligeli na bogo semi amate yo totebinga ningi kilioroche asemambi abono anamono kubwatekana na kilia bakonyara kwa bagotebanga barabua abana bogo sama mabera Ngo saba mabera. Muswati. Yo muswati nya kama itekene. Muswati ara manyera matengi tomu. Chinga kechi chigoika. Onyo mugaga kagwanja. Abo saba mabera. Kiri bono muchando no linga. Muligo je mwanjira na mabera. Okay. Ora Simirere gaiga ero kunganchira uraye bwate. Kuraye bwata elitangani. Agara toigunga ninkyo yagateba. Era nsoko bwakire. Na gibuga kire wakire yo omuraki Samaria tangor ku Wycliffe Machanda buri ki Wycliffe Machanda ngayo berete berten sema ya pipeline pipeline Nairobi ya onde pipeline ya ngonya weto mekero musade no wetoma barangu etekere emburi yetu tense saregete ule stage mpya gosoka ba stage rogora iga transami gosara ya ende pipeline stage okay ona nale goteba engire kubwati umusacha no musacha bolongole mete
Umo sajo yo kwa na yo na ore ya maji oje sambo kiana. Kai Ati na imara kabisa kiagala buna bono. Musubati ya wodo ende metinyi bile tato ngati kwa bana yaro tanga wa na ko nyimbo ado musio. Bono ikigambiro tukaye kolega cheti na areme buna arisikai. Arime kabisa inde riba mnyokani ama amusi ni gagotoka gotini na DNA. Okay. Era na korete DNA na korete. Yenda begete tayari mubuka korete mangana yo. Ita maskara etiyare. Ya musubati yene kama kolega sa tayari ile ko kinga kwa ndo kwa musigo. Kiaro wasaje kwa uwezo mkwati kaba ngina nyonduma itomo kwa with vessels. Okay. Kile kabilo ngai nugochia no dia sibuni Mosada digari maguno mosada bolonge. Sawa ngoika pipeline ngo koligindaye. Thank you so much. Aya Biya mono. Ko igure Diana. Tabirenga musacha areme. Aya gwale otanga bona mulikire message. By the umuntu namanyete kikegendrete. Warore no mwancho muligire semambia bono naboko twakire simigo chaga igase studio elio nyara koba kogo totebinga ningi kelia kegendrete aya sensemo ya unki keliora akore ekera boni ngani kamini ye ikire yachira sobo sibwao kwa manyirenga na berege soko bwakire bwakire biya nagino gandi na Diana biya tole ngagyo gendrete biyande ndemo bono buraga igane kizamo kya juja kwa ikire jujande jujoro mochokoro no yo nyanjoka mbiyole no mbiyande tebango sokoro no mbaligereti buya asante sana ingichago mujadara ono maeta basubati abange babeira abajanja babeira aba yoko nyora bugato mosigo ko Rwanda oijoko bekerana ne no yogo ono mugako yera sigagenda mutwe agenda busio geka rumusubati na rotulete kina kina kiabekiru no mugaka nabwate mbura amasakara koro ke evidence wona hedi abaminyokani omoito koti yamwe okay Diana era bateba ngamulikire message amatebinga mangana ya gabetama mbiya mono sana muchokoro nyanchoka kuruchise mechichi ya Juja aiga Nairobi Diana na bogendete gotenenanga message ye mubwatie mu manyinga amatebinga mebi ndebyo tata konkorera kai liba gango chikogosoki bosialia kona konyoru ole innocent ubwate chi option ibere tukanirio nyoro okay mwachi muri ko igure ncengo teba tigaye chigende chikunanira ari kotini musacha asubmit rio lya kairuli baga amuve kina chago teba nchomanyete igona atigeru umwana nchenkolenda nchebweka binte byonsi ipyekera bikwanira akolire maya konyora na ncheli bagalia nelia bene ngira nelikirike bwene tasema mbia bono mwancho muligili namba itegere 0788666663 nabo twakira go chaga iga bali mukuru kuchi counselor bali mu bwato bosemi nabo kunyara ko bagokuru birengeli byago cha studio ototebinga ningi kelia bono babwene tegokora mugano twabwate sema mbia bono mwancho muligili nolutoko tebanga mungwano yomo gandigia ogotebanga innocent nimbwate egento nande ngitaitu obiseli italiana sagoteba nigo twarenga senyumo no musubati na nchete mono tukanyora umwana kurendekera litukeli monagenda asumuyiga bwe family kaumira nabasani bano yo muru munyagitari tukanagokorera nego soria gante bingumata matukarero nabo konyora umwana gusaba no bwate nyumba mwago tibali abao nchengo kora sensemo ya DNA munyagitari na bamungwano yumusani na bamutebeti kamatebi ninchende toyo ne tunche kocha kurigereria ndandi ya ringe ngak serious nige ntai gene tenge ko batete koranga ki DNA okora kurinde keragenda achigokora DNA results igasoka chikorokia mwana abwate tali yoyoye kinte kitachieti kwegena akagenda nanda akalienya gitaliende teba maana innocent nchenga bugulie bagi ya nenkaru nyumba kakenda ngatigo muswati uyu no mwana bono muswati nigaje takagenda akaligia lirube nigonda ngeri ngende busigwike gambiro wona nchena na gotebio nde bwensi igonko genda busio njigwatera amangana yonsi bosiali wesenga kingokora igomo nchumulili asema mbia bone kine kitobugate nayo gototebi akioro cha kora Diana era gotebu nange message ya mubwate timapema motebi
mayete nonya gokogenda busia igikine kotete kubeka nche mwana uyu tali oyone pi tali oyone Ine ntone ne bikong nche kengima kengima yo pake biche mubwati screenshot yani na ote bibina naigwaiga kengima byonse byamuchirire byamonyorira abwate jirisiti chionse aligereri amanyanga ningekeresa abwakire wakire na ngakiogendret mbia tole mokwana korakuru Kiambu mbiyere ago kwani geikoyo nga kikwa kirabo geikoyo mwake manyire mbia bukiete okay ne tuete mbia ya tukwa kiabono lakini nenda ina maseni togenda bona so mjadala omjadala bona njina ata kotewe geno se taribobi aba kukubara gena totete nere kotewa kene kya mangana ama okanya rango ro masaka nyomba saidio kwa tawa saja baka batana 5 tadi siri njebona na abari manje na abari Kiambu mo 20 years good kai kora ke ye TV rende lyogi ngane yera baka togenda ko yategera ke lyogi TV pi bona njebe kana abari Kiambu je myaka 20 ije abari na ba kusiba ninto na abari ro mo iko kire kabire ni sak kwarolire bona ije kerenga teba me kiriga iga okonyoranga omukungu abyare to mwana lakini for sure akati musa jangu mwana ai akimona yakukene nyare bomino mwana yakukene nyare bomino ako babuye kadi bakese family yanya da aho kare duru mwana uri innocent to innocent kono umwana nara ka tengo mwana abita ko kinu ngori ni namba komo nande go chikorigere likwara gara bara atoke na mubwe kaine because birengeri bya mwana ko na bikero ngori ekere go chago ikira ngaya ya bono because umwana uri ebune bisike abagungu ba abakanda wakande bizanya kimwe kumuzanyo uri nabo gatene ro ngeto mwana uyu bona ke uja kuikira ko se mbo ko sanzura no mukungu uri mukungu uri ara ko leka mangana ari bono bie umwana uri tari ogo mwana uri abe kumusacha gite nande ako kuonekana tena ko kumusacho wacha kumanya gere kale rate ugoja kumanya gere mwana ki usire miaka 10 bona kwa mago wazo ko inda ingori chakera nga ingo korera go bona kwa nga ekero roro tigande mereri ndo mwana bono yera nasogete kuru nyumba akagenda because umanyire kene renkia gokora bono bona ikitwa madai yakore neke ntero mukungu mintoka kai agatigwa akagendera kanda usia kandeke kambero bona to jere na kwatari go kali ayo chireke kambero umusaje tigare mereri agende ko ti agende na masakarari abatebiga musema ukweli nereye tiene na kade karenga kabere onya ne ya gatatu togende paka ime serikali muro ale ndo mwana we sawa asante sana mbia mono ridu koligia mbia mono kurwa se chinseme check yambo ko igure buna goteba da asante sana nale ga igoteba Albert Okioga agoteba ga Innocent apa bobasi hakuna barabara from Mugonga okay ukwanire igoro yebara umanyire koira na nsage igateba nga gaki uyo mwana umana jisumbua bure agoteba na DNA angeachana na story aendelee na maisha yake. That is why uliona serikali ilijaribu kusema kwamba ilete DNA machines kwa hospitals ndio mtoto akizaliwa ifanye, but that will be dangerous. Chimashini echiwo chago cha chisoe se chinyagitali wagoteba no ila chikobo muchando waende wafanye wakiwa wote siku hizi. Hata madaktari wanapenda pesa, hatuna imani wafanye pia ndio waanze kesi koko igule na manganara mangega iga agotebanga agwesumbu aira neka acha kobugima ando chirensa igo gotebirenga nanda bakwenda abanyagitari bangaindeli omotenga kende ngeyo enderere garengeretinga sachinde na biranyare kane anyore mwana noyoye ngiyo nandi bakoli be DNA kiribone kirajiri okora DNA ya kanire
ya kandi taliyo mwana taliyo yo rende genta akore honorable thing ogechigu obugwiri mato muntu nari mo komenya nyumba obugurie bagi ogende sabari atari gotebia uchire tata mbaro kwa lioka akora ogochiko mwakira ngo mwako kabere mwako ringe gesonanga yande gochi wacha konyora wakire siminga liribuna nari ngabo acha nasoka keigo na ikawo muchi obusongo ndoche mbura ya ture nyinge tindi koirana nera bone njira abuguritie bagi tachiti goteba era na bachiete go muswati uchire korengereri go sina baswati bega asibona bakorengereri go abono uchire bosio tebere yaye musacho yani antigero mwana ndere kumbu musacha abwata makaratasi ali mubuka DNA wanchumurigereria esimi bono igana botu akira gocha studio namba itegere 0788666663 asokonyara kobogo twakira semambia bono nando nyara kobago korangeli yugiri yago lie TV igo klikete kero gukwana na intu elitonyara kobato gukwana asenchire weekend dayana erago teba ji screenshot chitale munkwano yabwenete komotebinga kwanza lirube liontomerete nerora nyora kamusabiriti ose WhatsApp nera musabu ji screenshot ara motebinga igende kokora ngebwenereti yakogera tokogenda busio kwenyorora sako na bugukwana na intu ototebinga ningi kiliara akora semambi yabono ngakia kubugata akora manganayo ngakogendera busio kogenda gotebanga tigatumirane quotini ngo expose osega kumutumire message nande era gotebanga nonye n'umuntu osobotana komotebi maitenjiro kubuli otigo mwana ogo innocent ogenda uchigotara n'abantu bense bono kwanyoranga mangana na bachakire igo kwanyoranga kwa buli umwancho murigeli asemambia bono otwakire simigo chaga igase studio elitonyara ko batogo kwana naye asenchira yobo ikerani wasokonyara ko bago kuru birengera libyao ototebinga ngakia yoro chega kogenda bosibwe kigambero ose nigo akonyara ko baga komotebinga igente kengo chigogonjo kira kerege kobere mubere mube ugonjo kira yo munyene matendire kwana kwirwa asegeteiga onyore obekire kina kienyumo gekobege konsana nsoko bwakire nsoko wakire innocent ngakio genda to mwako minto wakire ningo to kwa nere semambia bona mpita mutu kama tuera kuruchucha juja mbiyere chucha mbiyere embure tuete atubo tuko mama libaikira iga mange Nairobi abantu bachaka wako bali oro le baraka ya Nyasaye tigato tugo sabando de Nyasaye to embure lie tari goita ntitu asabali ko ngato embure lioka anare gote wega innocent ebinte binge ngagete umuntu yo mubori swali abunga angana bomo musubati yo musacho yabwenete koeresa nango korari gento gete nanjengo tebango musubati yo karagenda agachikoligi irube lyo komosoera bwangie gogokora majukumu tamurangireti acha komotebinga ngakiere no mwagone na bachiete kabire iko agachopimwa akanyoro bumaene bono tigaganye baumerane kotini kirege ntugesoke wasi okay koigure kotini aragoteba kegende kirege ntuke soke wasi mbiya mono sana kurwa sechinseme ichijia juche nande negatia baligereri balitubwate bagocha kiresenga kyo mjadala input yago mbiya mono asogotwa ibirengera lya semambia bono bali chinsemo chiagusi nabago totebinga ki kwabukira semambia bona ndo nyara ko bago totebia sum jadalu twaletire nga ningi kelikeroro gekoera tali case keli togoteba nga maene kirego senga no muntu orengereri nigentoroche agoteba nga nigabonere ali tayari guchiko sansulire ebintu ebike kotinda kini agonte innocent intaragendoro igona ataka urantebia nga kingokora aranyoro bosemi gasema mbia bono mwancho murigeli na botu akeresi migo chagaiga namba itege studio gere 0788666663 asogo tu akeresi mina gotatebinga ninki ayoro chikira akorekana ase scenario bunejo Diana agoteba ji screenshot yonanga chia mubwateti mapema mbia bema is best jengo tebande ngatigaga ndese ke gambiro achikobaga kwa beke kirege nto parwanja tebenga bono inchina ikira makaratasi na araya murangiria mubuli ndo mungi na gokwandeta igongwa ringi ikirenga gose kirenga ninchi na kenyorisi anda goteba ngarende taraikirabo
Wadi abantu buna gwate abongo kumuswati liate aba. Abantu bakubulinga yani innocent yuti kumwana ukubwekaine. Diana. Otigeru omwana obwekaine nyarebe. Lakini innocent ngamuboti usomano ina mubwekaine. Umetira mongo mukubweka na tata. Abana ngwego muswati ondote abanga amanyete ngumuswati amenyete numusacha arakini abwata basacha 5. Na abana nero grama tengu mato yabwekaine nyarebe omina. Lakini innocent abana no embali bako rusiko buna bono musani uyogo. Turiko nyoranga abana balimba bwekaine na abana abanda sifami. Kubwekana bale bana ntoli gukana lakini bone the worst thing oyo era garoche igangaine tu. Lakini amaine nangainire. Bono lakini atebiri ni screenshot kengima ogwaka chibicha chiri omutenga yaya. Okay. Tiatokorigo. Bono mwanchu murigeli nabo twakire simigo chaga igase studio totebia inga kiruche ingane itoka yakoranga kitoko motebia egere tororenga twanyara kwa batugo twara chinga kichindonge tunyara kwa batugo kwana nayo mwanchu murigeli gwetira ase namba 0788 666663 ototebia wasemi bwa omboro biboli kunyara kwa bako mwase mambia bono ase tokubulinga ngikelia ayoro chikera akorekane bantu bande babagwetire mechando kolende bantu bali gocha bamanya era kare goteba nga baminto igondo chinga kirigento kilikibwenete na akorire ntagete togenda umutimo kasini ni tosiomeli toigwe aliagendere ta sejidu kasini ni tokoirana togendere nande asenkwane asogotwa kiresimi gochaga igase studio tunyara kwa tugukwana. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kuona sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona gira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo wikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi ijyabanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo mogusi na nche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde
ntubwate phone accessories na boigo ntuli ni chibundi chikorosio bintu tokonia ninchu wenyoregi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nimeiga tuli ne sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe totalera somo choke birigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru amenaye. Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omugusi eye n'Ensoko TV uboroso w'omugusi. Mwachomuligari nande twire ni echetri stake mirongene na inye maiga yechinsa ibirese mambia bono ebe nalibono kwa soira segeta seni geito ni goto bwate issue ya mugaiga twabanyora kabatokoreterwa ase togotebigwa no mungwano ndoyo mugaiga gototebinga amaene innocent nimbwato muchando kera na chete agotebaiga nimbwato muswati oyomo twanchaina nera twanyomane tere tokanyora umwana oyomo kera na yegendo muyego yomo asaba sani bane barenge musani oyomo twasomete nere nkanyora osomero biri munyagitali no mwelia akanyara kaba gakwirwa sense Emilia yogokora indu igurunga DNA tukana kogosoliga agantebia ngoma etera bokonyora umuntu agukini umwana atamenyete noyo yangamuteni chende toyone akaira tairete gintu kyarenge serious igakaimoka litukeli makagenda kero umwana pimwa matokya soka kaoro kimwana taliyoyo igintu kyamutigete no muichano nanda akaenda gakora indu igurunga go seek second alternative akanyora bada machibu na babwika inali andenga umwana taliyoyo bono kuruli tukelia kabugulie bag akarunyomba keraru ororo muswati rendo chire kuganya musacha ira nebwangire musaji muswati ochire bosio otabirengo musacha bono talikonyara kabaga go take care of responsibilities chyo kulende nka yae no mwana oli babwatenere bono linda go tebanga nchena na go tebionde
timanyeti gosengo cha kwenda no boya no base ekegambero nyale ko banko mwanikira Diana eragoteba musacho yoga mochete sana unangali tukuliria nyoreta manganaya nangaga ya bigitaro lese mitandao amotomere chi message amotomere chi screenshot amotebinge binte byokonganya okongana kontebiga igambi bwenerete na nara goteba Meshak saizi yagoteba mtoto ni mtoto na wenye wanatoka nje ya ndoa ni maprofesa kai ya profesa cheikira dire yuko tabagarai profesa wa metego minti profesa boko genda school igole deda mkoto tebia sema bia bana namba itegere 0788666663 bali mwale gotema gwaka bare twirene asembe okirende kirese keratorese obonchoreria asomutimo ko bonchorete nyara ko batugukora nayo toibirengereri biao otatebinkiaga korabona komboli ngai no setinchi kwaleria evidence yali kotini gose mokorere inde igoro gukora mu manyi mapema ngomanyete bija mono kwaletire kina lakini umanyanga kero gwikabusiaria inchi kubango gatebinga nubugate obokora mwana italio yone chira kigelingo tebingo totebie sema bia bono tunyara ko batokoranga ningi kilikegedete ire ensoko bwakire ningo tokwanere Innocent na Diana ngakiwa kirabo musori bwegezuzu bwakire biya na guru ya itombi yere na kubu akira nyibwete goto ya tubuakia mogenaro le na ivasha gonte bigi gotwa kabisa na ninje kubulira buli ubugendo bukalisi kai nkuligere nawe turabara beke goti kai omuzori ogokwana na inje kole getanda koru nakagatuye ngokwana kinde bolere nyinge tuntubete ay already no ona gente que tangani omusaje wansata kirali ki wabwatu anenero ko bwatu Uyibona muna toko kwano anga bwatire kina gedulire asengencho ebinte byonsi ipinere bwere terrete ngakiere terrete nande botambe abasubake bagoteba ng'omwana nabo bamanyete ningoise igo bono ntochaka kwegamba naintu kemanye kere gento kiabeire omusacha buri okoremereria wateba isuru wasibe nkora ritu obugima bwagenderera igo bono omusacha iritang'ani tutike konya kominyoka guchabu nga tonyagona ngatiene kurigereria ebintu binde birakoretera pressure goite bosa igo bono gutaka gukanya mang'ana mange tegerera ukiria amache igo omusacha yakorete bubepi akorete bo ari gutika lakini mbobe kumanya omusori bwegesusu mbobe kumanya bono nomanya bone ina machanya agonya gukina bosa guite bosa inkora kina machanya guite bosa okay bono umanyire bono kominyoka guchi otegerere bono musori umanyire ngiagokora bono inki umanyite bono toteba for example na no musubati uri no mwana ikona nyomiro musubati uri no mwana aya umusacho ndo bwetoke siswe otere ng'omwana uyu nomete noyone bono ingo baseria igento keroro ng'omate bono ninjendo aye bono ngwati bono ninjendo bono ng'omorembe kwarorire okay igo bono musacho nabare koremereria iki kiabeire keyo musubati bono nande musukuri akabe to machani ocho nachonie okay asante sana musulubi usukuru chinsemecha na kure nsoko bwakire hello nsoko bwakire Diana mole biya tore kayeli yogirie tv biruka masosa alinya mira bagenda sai mwende saikole ndesa ikabona naroki okay totebi yangonga kimusacho yaragokora
sasa ubona nake wanije musaji oyo ukunguja katira ende soko ere kang'anyete tarika umusibati atakere goseli gupita dari koro kana arindir boka maiga rige korba dari jama maiga ende soko asiberua maiga agende ang'anywe injo bona njoro mugwara ruire soko atebe ngotire konyoma bado umuzaji yakanda kuligizi ko nero yo munyomete kingi agite kuligizi ko gari ke kwanza kuweka kana nyomba. Oh my goodness. Iyo ino mojezo basubati babwate umuzwadi yadakere ko ibobye binde kabisa ande go violence bono ikina nabegete bosio igera agende bosio ataka bitibo naba katali nya yado kumuita. Okay. Abantu abwete ero bamara maminzo amukifu kabisa because hakuna haja ona ijago obi naniyo yonyango mwaone zumogoliera otiye zuma mwaogoliera zumoje mwana yone zumangoliero jako agera mwana igoro ngaki abeko begasiye ngong sana mbia bono asante sana bia bono jaboro na njira ni ko gende nyeje irende lakini biranya biro byote birari ligwero ngakie soko bwakire soko bwakire ingoto kwa nere mambia bono mo kwa na Dennis Makoli karakuru wanyaiko rangenyo ngo bwaterbia anganyango bwaterbia lakini wana yana ndandora Nairobi ndandorole ngana nera abono wana mujadala oyo biwe era binyo wana mada baswat no babo tabata basera egaro muswati ko ireki na ko dina ko mada no bwata mawazo yo wena ta kora seli ku kwanza randa so no mugago yo nere tarenge ko chiko koro chunguzi gara maeto chunguzi no mwana ko tieni talia yo ga le go iterera abanda bango maze nabo kunyoma no muswati no mwana nande waje wasangina ekara kwanyo no mwana wana amanyi ngatali lakini to banje divonsi uwo chiko cha kasiro iwo wano abagaga no tugatira ngora. Okay. Tuara takunenga nezo amanya kwenye sogisiko. Okay, asante sana. Mbia mwana inesene. Mbia mwana kurutinsa mechi ya dandore soko bwakire. Soko bwakire. Nigoto kwa nere sema mbia bono. Asema mbia bono kukwada na makali usiandana kutoka Kiambu. Kiambu mbiyere? Namwere buyakira mwezo mtangazaji ni barigireti muya. Asante sana. Nena kinale kwa linda wana ndawe asaba au nikajira nemaga. Mbiyere na ndera nemaga hapo linga ki. Inakio iratoka nanga amanyinga ayana mumino amanyinga gurupu naye momo bwatera ndabapimwe bonsi babere. Amanyinga tenga ndagangwe isayina. Aya kali aya na cyare ragati ndiwe jiranya mini mona. Turucha kwa hii amini chendi by the munyagitari atotebingi bakwanda barigeria se samples bakabaikera bumbija mono sana. Asante sana kulitisa mechi yake ambwe soko bwakire. Hello. Soko bwakire. Kayeli Ogirie TV. Kayeli Ogirie TV. Ayere wana na ibure wogwana. Twakwane tekale. Soko bwakire. Hello, soko bwakire. Soko bwakire ni Vincent na Diana. Bwakire bya ningo kwa nere mambia bono. Njengo kwa mpingo kwa macho barabu. Okay. Wana nje na kwa nega. Kwa hiyo mata kuninga na waro je kya mrongi. Na ande ndana ko tayari. Ay metange inene solo targete ji janjiri ko chiyega. Okay. Akimuni igere. Chinsame chichi yagusi. Chinsame chikwata banga ikichikorwa. Igao machago barabuga. Ndi yacha getako koraigo. Ya amutinyi ngoje ngwaro. Okay, sawa. Thank you so much. Asante sana. Ngoligeli tole.
chifundi chito chimtambo chirigereria na koranga ningi akorekana abu iyo twatambari gotonyora buya soko bwakire okay Monchumurigeria sema mbia bono togotebinga nigo gotoa ibirengera byao utumanyinga ningi keri kirabege gokorekana nigwete amateyo bono rende yachire busibweke gambero musubati busibweke gamberare nera nabwateki nabekire to mugako yatete kumanya ngegendete chitigalite sana chibe chisa isato sako bwagire amaja nuke ngagyogendete chise machia kamulu kikamurere bia ya tugwa kera kinindo jenga okiete bia insere bia kabisa buat na mwana idaya no mtavu ondo jenga jadaro ina kwa maana sana una injino mwake na ngotewa iga awanta ubabere mbabuate misunderstanding kiara mbai wana ine babuate krimunta wate doubts no ya wate doubt ili babuate te batetenga uyo kire DNA muka ko uyo kire DNA no ya kagenda koti iba ngo de karansa yengi babura ninga kikine lakini kitoko ndo kara koti na ndi tunaba turabanta abamo paru wa karansa yengi batenga ki 1 2 3 4 lakini bona kara bako enda kotini bona either oyo mugo ikabu amisi no yondo ikakora no ndo ikawi ngena nango ba advice iba iba nango teba niga ayenjibo na kunyomereka na rodera mange na ibona kuwa nyomereka kwa rodera mange ikara sisi tole ndaba ngekora abantu bakana bagurama abande tokorera totageta tunyora abana abande tokorera tokana DNA ibona musa oyo arengukira mu musacha ahumbi kabisa arwara danga ki omata basaji toko kwaru kuboke ngoro ime onderi wata manganao iyo ndrango basabangeringa ebarengi arengutika pipipi elindare ndo mwana ipole pole elimenya samoe chinguru lakini bona kama kwenda koti ndio oki tindo jigo sendi yabakora okay asante sana kulichise mechi akamulaga tabanga bano musacha lende rana nkole ndo mwana uyulende bano kiabeire mata bano liyo mwana linde lionse liyo chigo cha nyombabo gosene liyo mwana bakwa na mwana oroche tabugati no ne karamu gaiga musacho inyolenga neli bano lende nabugate birengeli bya tanga bintu mbiro kuna biro bikwande mbera musacha gwasira na biro byutali gotebyonde bona era gotebanga ba mintu lende musacha ngware goiterera soko bwakire nga kyogendrete keyeli ogirie TV rende gaki keyeli ogirie TV keyeli ogirie TV anteiri kwa keiri okay kwa na bono nga yoberete ene dandora mbiyere nyamule buya kuna koboka tole ka keyeli ogi na bondi gwete ori gwete ninyi gwete liogi tiga kwetegerese TV one gwake liogi karara sori otegerete isiko oja nere dire kuchimoinaria ona abeire yabeire kwa na bono karubirengera byao ora njengo uri nagi omuro yo nero dare ko nyara baro mukungu yaga soka isiko mumura gitama etero mwana noyo ayenda yo ko nyara nga ajuru kumanya tayo ya jiko kore rutie nei musani yo chete kore ko matebi chino munyagitari ondo matebiga nera gateba tigango turara n'abantu barachage ukwana ngoma eterera abantu tukabana tugukinia abako nyora nyumba tari mwana ugo obora nyore bone sokorenga ilikuwa na bora nyetege ne timugungu oyo anya karo jo maene bingo mwana tayo oinjiri imo dewa ba adiga ombi umaide bara ombi onyo mugungu yiga kona kosoka isikanya koleta abana lende kurusikanya ko muijole nyumba bono kola nga kiana jidi kinanga diga enda bi mwale maene ngumwana no nyoli tayo wane era ali kubuli mugungu ya mubuli nga maene tina nyoli nga mwana tayo nga juro chito kola to enda nguna to biwe tolole oko nyoli nga maene mugungu yu mwana no yo isiko ta ko mde nda ende so musati yo mwana mwana nje chito ko mwanje ali ko mwana okay enda mwiriro mwana eba menyo nero yali yo buli mubwa aligyo mubwa mbuya mwana sana kuri chisemi kwa rambaza ko gamba igine byo mbawe komenya mu ikaba chiko nyole michando asante sana dandora nsemo kiyo yole face what
Phase 4 nde. Yo phase 4. Mbia mono sana. Diana ndio phase 4? Ni manyita. Okay, asante sana. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire. Hello. Okay. Nsoko bwakire. Soko bwakire buyo. Bwakire byake yeliyogirie TV. Soko bwakire. Indarake. Lakini ninye igwete. Aya, ngukwana ku Isiri. Isiri biyere. Isiri Nairobi. Biyere Isiri. Ngukwana neva ni Simbaka. Mbaka ngakyogendete. Yande. Wone kesingira. Kesi kina kegure. Borongote yumuro yalemereri. Sina bere. Yalemereri bona ali ndumwana. Airaneka. Airaneka bona ali ndumwana rene ngakyago. Okay. Sawa, asante sana. Haya. Akidara ugocho tuwakira na private number. Ngiora achoto tebia sembe okuri private because ntutete tumanya ningo. Who's private number? Soko bwakire. Hello. Bwakire. Number yagire private ni ngaye. Okay. Soko bwakire. Hello. Ali. Ngaki bwakire. Bwakire buya. We ningo to kwana nere. Kwana kati ni por Maroroi. Maroroi mbiyere. Maroroi mbiyere. Ne mpaka lakini haina matufeni. Tige tunyasaye kaere tire bono lende getenero tutagetemerie bintu. Bono nale wateba ntiguru yo mutataro yo. Bono mleto mumuroyo bune imugetera kaenda gapimo mwana uyere wika. Ngati bona bantu bara mwami nyane kene gusime embinu yo kurigi egere batigane no musubati uyu. Yo yarenge buyate yo musubati oyo baende nyagitari bonsi babere. Egere narikyo montako menga ekene twanyo ekene kire mwana uyu tayo yumbo bako yo no mwana uyu ngo sitisiko. Kono koranga ngabo amangana nara abukabiri katataga abugu katika. Ngana nirabuga tutaramanya biya. Biya mono sana kuruti seme cha Maroroi. Soko bwakire rero Nairobi ngotara. Soko bwakire rero Nairobi tole oise kurigererie simia ya moyarure gusi and actually twairwe feedback togotebe gunga okorekana ntuli korekana biya twatebirie fundi ito ya mitambo baligererie rekinero kwata kwaigure chinsa mu Nairobi. Rero kusi taraika. Waigire Dandora. Na igure Juja Maramangi. Wachire Isli. Eri ndi kwateba phase 4. Phase 4 Dandora. Phase 4. Wasoire Dandora kwa rue pipeline. Nero kadando. Soko bwakire. Hello. Kibwakire. Bwakire buya. Ingo to kwa nere litangani. Ndani mo kwa nakasiano mayaka. Kasiano mayaka ngayo berete. Nguru ba kioro gare. Kioro gare mbiye TV ko bwata. Simimbu yego bwata. Njebona ndo musajo yo. Omo nguya ngo masedi bakana mo toliro kwa shaga ndoba. Kai Onyende boronge njige ko yaraji ko nyoro mwana ko ruisiko. Onya gure buri umugima. Onya gindo mugima ngi ko nyoro mwana ko ruisiko nyengo masedi no mo toliro piaga ndoba pi. Tingo marora bone. Okay. Asante sana. Soko bwakire. Onyango. Miguna. Mugwani Diana. Diana na ogwaniri. Narigiri network ngirese minute ngurambo ya gusira. Embra kerese ngo twere. Ngurambo ya sirirenga. Diana tigango tebi ko muntu komanyu mwana ino mwana basati anturi komanya. Igo totegerete nduera abu. Ni orarore ogwekaine onyokorome ogwekaine bamura wa mino otego peba sajingo mwana no yone. Abasaya bana tigabaitire takriendo rare to yogwato mwana gasabana. Bororo chonganyire kuruka. Ojango mwana no mwana nteberi Diana. Onyo musa oyo okora igotigaire magoro make. Engura mbono ya rugo gusira network ya mina igo bakana kire banyore bigari nara tigamba kwa nimbu ya mona. Asante sana biyamono sana lishabikire ito miguna. Soko bwakire. Okay.
kuigure michando bagwetera network negendete gusarikia abaige embura kerere gusi chinji ni ichito mogende kurigeria mitambe iyo morore nga bantu ba minto batonyorege kwere kirenge kenene okogenda sumu gusiare bia mono miguno mwaka sukuru ibirengera byao bange narore bateba baiterere mungwana nawe ata makaratasi abande batebira ende miguna igenta tebirekemo abasubati nabo bagumanya iso mwana okay tigatategerera na basacha tuli Wakire ensoko bwakire oyo kateba golio baraga ngene tiwakinga mbiere ngo tongaina rintu tware liwo jaga buire nto ikore moko na kubana abulio bara ige inge bana nyamaji ngo yuno yudio bara teba kurunga mbiere Ngimo basi nyamaji ndi akini bana ngo tongaina ngene tiwakimbiere kini abandi liwo kubana twatumire ko jabu ibiri moto wateri bona tokoranga nto ikore rabi okay sawa okay so mjadala umubeka rumano yo ochiwa chaje tie niyo nyaje ikarwete ngira te yo mogaka aranja twara umwana ama tukabira ga tumani ga ko ni skugana te university agena ori ya ko madengo tata wa imano otaliyo Dota ito jonya na kono ko motu amna ndo aga onta tipirenge libingo itigate mamo no itongo yo mo te biru mo ngene mata sa aso mo iso mo ana tingo mo iga yo mwana sa mo titinde o me kono ini mo ja muntu atika na kia yo mwana na ya na ne aba yembu ya ino ndo bata bantu leta ni to mo weka iye ko je ika o ji ko to kanyo mwana ya mo ga ko yo to kanyo mwana ba ji tena ngina mukwengu mumula tango maito ko ojo ko to nyu mwana ya manyinga na atere bone ikini ndo yo jana baga okay diga mwana ya nyinya gasa mu ya mwira ni okiro sai bora mapema mwana ya tara mwana ya mwana mutiko manya ko nyamaje asante sana mbia mwana kuligele tole mitambo nsoko bwagire ensoko TV bwagire raliza real ngakikeroka maji mazuri erabu kasarani karoga maji mazuri mbuyere mjadala noro itware kergeze tore bizunte ime stima antwa bu atembone stima ya ajire iga na obgirie TV nazo iru mjadala imeliuka asante sana mbia mono inchege ntongo tebangelinga omongwa no ujire DNA upimiro mwana onyoze mwana tali yoyoye nyasaye karakoretu mwana igakoretu mwana ni sani aye omongwana oyo tigarera omwana oyo nabo oranyana arogocha komurusia ebiagaso arera omwana nyasaye nero obwate emeroberi akera omonto okay mbia mono asante sana ayayaya ule una watebire akiri abagusibana nero obwate emeroberi TV de bwata mangana mange kwegure ritangani embulege kera atule teriko network yako lento network ya sumbuire nande abande batebire nga estima echiriero one kamati ngwara ya tatebiga iganga estima nere tabwate ya tabe estima teyo soko bwakire kai ya nachire wacha igakoro mwenge Barnabas kibas ekera karabwate ya Barnabas kibasongo kwa nera Barnabas kibasago teba gali chisemo chiri cha doa Katari hata pamoja wikomwali Barnabas ngakimogendete Katari yabo nabo batotebya ngakimogendrete nasema mbi yabono dayana gukwana kwa lingegento nataito tebase network naigwa miguna tebanyero no ndo tebateyo gento natebase network nabo konyora sinalero asinalita yo lakini rebe badi just area babekeri entambake ande ntobatebi bainchini baitu bango twa device bale ngeliya korekanegera abantu baitu batonyore gusinto taiti abantu bastra gotonyora bali batonyora Nairobi ngora bate abagotonyora senchirengiye mwanchu murigeli namba itegere 0788666663 igotogo kwanera igoro yo munkwano yomo uyu musanyo ya urumunyagitari amatetingera na mangana DNS quiz yakora musaja lira kabuli mwana kairo oikororo konyora buna twagate mayana kabanyora mwana uyu ako na gukinia bukatolio yoya bono gamwete ngabona igenta gokora aganganya kuri nyombo muswati ochire bosio
otebire gwatigire your responsibilities na iwo yo mate ngoteba musacho yabwatwe omusori besu ateba ngabwatu musori besu era tro chigata rande no brangeti mare ngade ngoywa be kubiara mugaka miguna otebire nga baba nabo manyeta abana asibarwete kurwa abasabu babono bagochikobwatia mange igachikoleta magana makongu magana achikoleta makongu sana chetire chinsa isatu nichitaka 10 onya kwara ile kana ko maelisi kabuga orore nga yasirire gokora yasirire ndabo guchaka gosoka kogenda se kwari guchi ando baite boni gambali baganyete gasire iga bachikorore chaye tundwari bari babwatemere rero aba rojo yokurema rero lia eliria chira asara echa irende rero ni chuma na ndumanye cha ero ngogenda bari barara gakibuna boni yekurukwa TV ngekera ya chakire gosoka ndi mnembule gotu na kali kandi gakurukwa kakandi gakongire ngagatoche twakaruka gacha ngara gakongire uchigotora igakuigwe bichara buru bona ligagotoleka indiko ya ture na ndeli bage kwali baga yamaka baiko umuntu gwekotara nyembule yesire no muntu kwenda kunyuke nyweku era gutwero usakubeke gunya benjana twakabekire kunyiga mbratiri go taka bwana kuganya barendi ni sendi asoka uchialia gado uchiali kero gukwanere chae barabuni maite babokire barabuika baboke batwero korende asomchadaro itolero ruchikero muntu nabate ebirengere byawe abange batebirengo muga koira bwatama no wanjirana ate abanga rende baiterere chigali chikwamete chichi chae umate boy amayeme konyora ya kurugora ya chagete go changanchirere alichi ukwa monye kubwate para cheito no maite chausi adoye kubwate gali ngagiena liere ngogusana mwancho muligeli gotwakire simi go chaga igese studio number 0788666663 asokunyara kabago to ibirengere bya goto tebinga ninkyo mungwano yara akorege kogera mayega yokogenda gokora DNA na kumanyangu mwana taliyo yoye gabuguritie bag ya karinyumba agatiga bali bara abange nyumba era gasoka bwika kagenda uswati ochire bosio ochire omosoereire wono gatakire kogende kigambira achikwire nelingi yakoera akoneglectie family yaye atali goikirani bintu biribwenere tamajukumu tali goikirani iga konte innocent gente kenana gotebionde kuruorete program linde mwari gukwana mangana relationships na kinago tebelio biseli italiane egere umanyenga nkingo chigokora gonko genda bosio beke kiregento tenen gosengo tebie family mapema ebe prepared yemanyenge gente kengina kiakoreta na rwete nyumba lakini innocent ngiso imaiga ke gase era yeto gukwanira sometimes into miro go chotebie family bia muroka mangaya acha enjo na bonda bolio murigereria ekero go chotebie amate yao maybe abaibuli bao kara batesimema kwa gendera you know yo Barnabas yokurudoa nambe yunanyero che teli ya Kenya ndo haikurwa Barnabas yes ngagibuga kiro murai soko bwa kire kabisa Innocent na Diana bwa kire biyando hambiyere eto amkuyere no nyeteli buya okay ngaki chimisail nembe igoro chigotangiru already nande sai yara tangi wange ta pega nande twabire no ngo bake mugo chirigire na maiso go senga ngibago chabatangira bona tate bintu bigo bakora bigwate kare ndo igoro monene otago tigaye ndoli ngoro ntira atare mabuya yasaba lende by the umwana uminta amma sabona to kunya kubeka buna bono chiara ate kirange chatange kuru estormenye tange kilometer ibere iga lakini rende to kunya watanga akinya saya tigato gwere bono metenjere ndete ye to sabo monene ne aru manyite tere kigendera na maene mubwate kiombe kiabagusiga abu mukora umirana iga bona iga no kerere tungo pa mwana uminto nandi kwa sambale ba inga batabiga ne toka bantemba antebi na choba inorangara batinulinga batabi oko genda Facebook kwa nyiri abukura ikiwashya kwa we comment bagande iki ne iki gusinga bataye ne so komwara agirya abana abana. Thank you so much. Tigato so mjadala Mr. Barnabas. So mjadala mwana buna nchega umuntu musacha na menya no musubati to iboiro mwana na onyo rusiko
abuna bonda amatiko mpiese nenjumanyete umuntu kumanya isu mwana n'umuswati bona buna dia nero amanyu umwana oyo noyo innocent na ndenda abasiko igubupe ekero tole nere ngale tukabona buna ndika family anere gusena arupi ada tu mwana turuchika bunje tingwa ntabu arango mateja again no mwana ndanje komenya nere bona buna ndete pia nakagwa tu mwana na kumpa pushite mwana no yone nani nonyo chite na pia okay lakini wono yonde nere nando nyole kurusiko tole nere ntono tingwa ntanga mateja agenda sabwa rusikia menyoro okay aina aramoni yani okay mbia mono sana kuruwa sechinseme cha doa Qatar asebirengeli byage bya mbia mono kabisa asante sana mbia mono thank you so much na kuone na masante kionsi ya soko mbia asante sana Mr. Barnabas kuruchinseme cha doa Qatar nilishabikire ito tabirenga no haiwezi X teko nyaka haiwezekani nare gotebega innocent ekero konyora boninga na buniyiga no bwate tatu mino mamo mino maybe abaiboli bagumbaro abana ba mino mbaro abaiboli bo musubati mbaro bonsi kero gotebanga otebye amate usekero mo kwenda koti nguchi bari komanya ata thani kogenda koti ingoboli omurigelinga arono rangiri amato batebinge gentoneke igere iganaiga ose morangu mwensi gosoyo mangu gosomwana oli na ndangwa seliwe wete na aro chikaze ninjira alia tege tabandolero batali gukwanira injira nero kubeka matumaini aso muntu gwate muntu uri takomocha kirabona mama cha yu achire yabega asiengo sana tigandara yebwate nsoko bwakire tuligote balieta otebire tali gote nyango tuligote balieta kaiwa neliogi kaieliogi na keri nyango lieta lilo ligwate batuli gonte tiganganjira ne boyo ya tindiko gotebi esa babu tali gotebi ni maite sawa sawa igiagera abantu abange babere rero muna basabu na baba bagaga bemyaka omuntu gwanyora abana bawo paka baikana nyembane ogoragiri muna bono kwabera ko gwasinya gwabe mechando omuntu agende kanisa ogorwe kanisa ijoro rwamanyire gumanyiri ndukuru nyomba ne jibazi jansi wachire bakajanga jirigino mu kanisa ko tera gwairire wachire wa kombo ira sa kwa nyire na mama sabi mungao ona rendo yero kumanya igo taranya ora mwana guruisiko ne bijane bibigo tabira mu mama nyari guruisiko mbara bitora ora bari kuyigira abantu bande batutukanire baro bagwata baguganya bagade uniform ye kanisa ira bagomanya no gujuru kanisa gumuri gaki uni grende ngiar boire na ro nyangire go se kale ko nyanga bagi uni ye kanisa ngi na kotera agotige go na ko banga so monene iyo kurumanya ugora bagaba ngedai kanisa go chegwa oburu bakinga bara wono guminga obujingo berenda baro ataranyora mwana akorentere ababa oba gusire gurageria ariyo manyana gwasire gwande kanisa bono rende ngai buyanga bamura ade kwa redre kezi kegambe kezi kende oyera bono rende bono buyanga yoro ja bagaka bako ira abana babantu babera bagatu babera basaba ngore buya ay tuale ko yalia chira bage nata dieta lakini yale kiribia eza goli tali ko sekaga kiaso kiria kibeka you know ikundo gwikwana na pain na powerful kwanganyire na kiregento including bake uniform ye kwaya iliago terera kwa liba kwa kumutikana ko terera monene rende nga nyasaya na gukoria matsi bikona so imabua ensoko bwakire bakire buya moralia ningo to kwa nere semambia bono oyo daktari monda daktari nimbarigirete na Diana adriva mbiere mbuya mulo igonde utawala mbiere mbuyere mbura ya tugaki go ya tule tv ara mbiere ne tagerete tv na bomba ronchi buya igani ndage koimo kagyo tigandara ko tegera ke manya koimo ka gocha buya tawo okay onu muchadalo oyo okora kwane koroko ngao
ngikiagera omwana oiborwa omong'ao naende naore noyo okonyora omwana korwa asanyora korwa ngikiabo chikonyorabo iga abantu aba babere esiorori nero ase bare bonse kiramba utingira abo kiagera kerore buo igo okonyora omwana kerore buo okay noyo gikonyora kurusiko keranyora kurusiko igonkere gentonkere getari buyaga igasa abantu abamenyete igo ekero oguchiko imoka kugenda igita kerore buriga gikiagera mangana ya babuwa nenchereje wako yokwana kuru Qatar wana kwana korwa Qatar oliega be kabuyanga apo nabona karimere musiko gikeno yoro omwana otokire omung'ao ekekero kina boge koba maswali amange kerere ntu wende ninda agenda kemoyo gigocha ule ndo muchi lakini onye kindo na ule na umuri mwensi na kinare ko yare karo bwara gigota korwa asanga na igo abaga kamba batege baikaranze yo mote basangere kana betirengeri yamo ngakingika gendera tegaiga machiwa gotoka basi ogotiga igo lakini etebi nembe yetakeire nga mundu ategera 40 mwanya bantu ndasuri mwenga ta mundu tare mtua kasinje taisa indiko gara abantu bayita nasibirengeri okay onye kende kero bagaka barangeri bo ikaranse bakwanire bavuga to chusi ke gushiko rukarengi barakore. Asante sana daktari. Biyamono sana sokonge nafasi. Biyamono sana daktari, contribution yago asema mbiabono kurwa chinseme che utawala kwigule nawo kwa na Diana. Muntatara chicha mwatoka mwera ikaransire mwarengere iringa kia chicha. Na ande ahembu ogore no yombu oyale. Nkikiare kiagereke gwachikoleto umuntu ndi kurusikali. Nelibulia kubulia sema mbiabono igomwe nchumuligereri naboko nyaraka bako gukwana intugagerete chigendete kominyoka chitrista kemero ngebere na ibere maiga yechinsa isato asebono mwanchumulili torange uchikoba tugukora umurubili nsoko bwakire gento nategereire kelinga litangani no tokoteba umwana ukire liboli ndiro liri deeper ngikirera umwana oyore atunyumba there is something abagaka batakire kumanya mwako tebira nandese wabwendu ikaransa nise yomote bamanyenga what is happening ningi kegendrete ekine gento kilia tebiri kiri so close umuntu abwente kumanya egere kwamanya kubaga kugenda busi soko bwakire wagira soko bwakire buya ono abantu baitu basarikira ande kwiranire na iranire gento ngire nebiri kentebye chi uniform jiro chingwate abaje kwa yaje ete nacho umugaka orote karo mwana akonyora kuruziko koro sababu teyo katiano oyo kwana kurugize kizi kumbu yale oya ate babu yanga ki omwana anyorwa sama goso karega ali koira no goto konyora omwana ere nabakumwire sa ruzibi lakini oyo muri nere nyumba onye na marua abanyomire ere nyumba ari mu nanguragirare onye tari goikira nimeroberio obe konyora omwana chikona amagoso abuli kina ro badanga bakati kina bakuna bakurushia na amagoso tabara butika keki tabaga kabale keki asa amagoso akuruta agambwa okay asante sana biamono sana asante mungu ndo tataka buli boli kong liroro se vechekie basacha nyugwete mugale batebanga na intu ayamura ni aliganeti bana basi ga guteba era tari mogo turagina maita magana yu na maite na ndaisiko ba asense meyo na bakuronge ya magana na maite nga yakobeka ibirengero libyaye nabantebiria amajiri kubwata umutwe kora liyo umuntu akubwata umutwe orosa igubwata amajiri kubwata umutwe watigeraro ego era bora rede twategereire birengero libyaye no mwancho muligereri imatabarandi mbaro they know how to deal with it abantu bakurukuyu bali bakuruku abasemi bechinga mbaro they'll take it up naye bunamono kwa confident na inche
wege nonde nera go semi buya umuntu bwate birengererie biya kwategerera abarigiriri ben Soko TV buna bakwanire nagacheri itali abuna wansemetie na nemo no kwigure buna bakwanire entekenne nkelinga kwarigiri chisemi kwa chito kamanyobo maene burwe painful abande mbakubuli amabuli amange buna kwego bakoboli kurende by the end of the day no takeiro nyoro basemi umanyanga ningi kilikibwenerete egere okende bosyu no bwato bugima bwao no bwato bugima bwo mwana uri omokorabu na no uria mwamete nere na bwato bugima bwaye ni amate yao ne bwato bugima Soko bwakire wakire wakire bia abu jataro yibirole lakini rende tiadra boli ko sama tanu musaja maiti oige yumo ngiyuru ara ta enga yumo ga ko yo sometimes ora nyala nga umukumu koragerare umusaja tayo ke ma tukumwa yoba awo sure yunga tayo ke ma tukumwa yoba ra dwa nete nere na ande teni ande te aya namba 2 wote wa grande wana se point ngozo musaja ye jajo mana ko rusiko Wota pau tigono tienda ra ko boli na iboni ga innocent. Boli. No biare to mwana otro bwa to muku. Muno muri na tayana igo no muri na tayana rero. Mambi maragoba kila riti ko muri na tayana. Nei kira tayana ba bebia ya muswa dio minto dio kara segete. Pa dando ko mukwani oge. Ekera ti oge da jisurutia Oge ande bituko bia Aya uzayo matenga tayana ndumbi atole bono tayana na kwa kare no muswati mwa omwana oto kakalo mwana to kire usanga lero mwana kawaida akwenda asfara so wane kire ora tikire limo amu mwa tayana mabu woro omwana ori exactly ayo manyene kujya konya kusasa mwana ori eke mabu kire ngana mwa tayana tikire limo makate byo mwana ori ga ekero na kororire iko ko kalanga nyare buri ugwa tabise ko no monene ekikiro kyonna kyora agikwanire amura eike gocha na akegure ekyo aya number 2 boroji eribi ajire number 2 rande ekere to jidi gosoria to ko mwana ego ure isiko baka mamu abataya no bia sigama to mwana iska Andaya anda ma tumu kana ya to yonde ko ai bono monene kabisa paka bantu ba bino ba temu mwana ye aru tasige eri zori na kia bangina ba ari kone ko gera ma te ke kire kia bangina ba na ke bete sana na kia bangina ba ko ligando eri zorio ngaki ba ko ligamba na kibara ari gamba bangina ba o ka te abangina te tike ko be ka wa kama ko na ba ku to kama ko asante sana ngayo kwa na korwata ba kwa ko kiambu okay bia mono kwa boli dili na lite deep boli dili asante sana wegule Diana chabere chinsa ibi sato ne jita kamera ngebere na isa na isato wanju muri uri kuru wacha agete kwa bana intu kuru wasemambi 12 tuacha agete guturana twabokire twaikire twasomere kigazeti twalira mayina aye twamanyanirire ngakirigendrete wono twachire se amate na mangaroro na arolire gento kirese chinga intene binge biroro sana ate abanga baswati na barabumba bwenete balirigiriri sana mwate abango yote abanga lendo musacha na baswati na balirigiriri ndochege gasorbotirwa bwango rwasokire kurwa se kiama kya ODM muraibwe kiama kya ODM Muske Oburu Odinga bono nigatenenirie igento yokurukunga umusangerekano uri uri kurunga Kisumu County Delegates sibalichiko bago korobo choli bwabo nande nigatebire ogoteneni goku nigo gwakire maega yakiri batabanga nigo obulendi bwareka nigo twara umuchando igo mwancho mulili nigo batebire nga nigo barachika bagutwara kinga kichinde cyo gukora egeikare kichitalike 22 mutienyo gatatu mwaka oyo igo mwancho mulili aba delegate benseme ya Kisumu baligo chiko bago chorana aya nigalarigwe no mwa uraibwe kiama kya ODM Oburu Odinga mwancho mulili tokole naye togenda aye gogo ninje last boni ngakibuga kire totebi ngayoguru ninje naira na kuruzai karakini last boni ndo noaninga bamura coincidence bwana Diana tete kuamba nere amba na Diana Diana enche
ngate birenga inimo ko manyumwana za korwa nje na agendo mwana nyore dejiko nkole inanje umotwa biyana ndatero mwana oyande kiragabo omwana oyo aya no mulende nabakolende ego bwati bina mwaigwana ndori wana ini ayo ndu wana ntoka ganda iziko kajiko mwana iziko aya kwalete eyo mugakoletire nyumba gotebiri ngoyo noyo ne numulende dayana na njo inoyo ne tinakanire osunguziri omutwa oiwana ngidoko iwana aye karwa iziko ndu wana ntoka ganda iziko kajiko yo mwana tinakanire daro osunguziri omutwa chibangirije anaje nga korokoro okadire diana zote na wala bado daigiri kibe watu alikibunga na era nyoro ko tolenda ko zikere mbanje okay bao oro kikoba tabana omwana ona nara na inje na nyorete ko ruzika nanje aya asante sana omokoko tibuna gwakora igo twakurira ni kuruchi semechi saikaga iga Nairobi omwancho muligereri pija mono sana. Thank you so much twabelde naye seiki entangani omutinyo gatatu twayekolire tocha kumira nagaiga litukulia Monday Jumatatu tichirimo chengoro ku Innocent Onyango oyibo Nyangonde enjo manchito muri yankoro kadana ndemona netumera nekiyogo cha somurobiri nsoko bwakire nyasawo sesene twali kendi engia nande ya masesenia Eye Nsoko TV, oboroso bw'umugusi.